Ó duniyar musolman ól, Romodánul Mubarakor modde en nekkar manúic ól asé, ze nekkar manúic Romodánor cúru óite loiyóre céc foijjonto ek wokto nomás ó nizor górot no foré, mosjidor mazé laçí dóri dóri zai óileyo fañs wokto nomás foredde nekkar manúic asé né náki nái? En manúic zibar bútore cókti no tákileyo Romodánul Mubarakor 30 ruza foijjonto íba honódin no sáre. 30 ruzar cúru óite loiyóre céc foijjonto raikké de manúic maiyafua morotfua asé né náki nái? Abar Allaye cókti diyé, takot diyé, mere muhtaram dustó buzurgó, zuan ónor uforeyó kudurot takot Allah taala manúic íbar kolbor bútore, cóktir bútore beggún dhúkai donor uforeyó forda diyóre íba góror bútore, góror baire duanor modde fordar sáte forda lagaiyóre sigaret thanedde, biri thanedde, akis biri, abul biri thanedde, nasta hádde, saá hádde, endilla Allar naforman bonda ól asé né náki nái? Añí edde onottu zodi nomás foribólla mone hoódde óile buzíba, Allah taala onore jonnotor rasta diyóre golar. Ó ma, ó duniyar musolman ól, juan ól, Romodánul Mubarakor modde zodi ruza rakíte onor córilor modde fatla lagedde óile buzí faribá, Allah taala onore jonnotor rasta diyóre añçá. Ar zodi onottu Romodánul Mubarakor modde beci beci sodka goríbolla mone hoó, mon háder, "Ai Allah, añí zodi 1000 tákar malik zodi óitam, 1 lokko tákar malik zodi óitam, ai Allah, somazor hono gorib manúicor mukor mazé háñdani no rakítam, beggúnor mukor mazé háñci fuçaitam." Subhanallah. Ó bonda, tuáñr kolbot zodi manúic ólore sodka goríbolla dilor mazé rogbot foida ódde óile, ó bonda, tuñí mone goríba Allah taala tuáñre jonnotor rasta diyóre añçár, alhamdulillah. Ar onor dandake bandake fokir miskin yetim ókkol asé, góror modde háito nái, loito nái, kessú nái, emon manúic ó asé, e manúicor dike takai takai zodi onor dil hañde, mon hañde, "Hé Allah, añár dandakar manúic lak kuti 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 thiañr malik, endilla maincé e bolokor modde 10 gór femili zamai nái, 10 gór femili endilla hono kessú nái, gorib, gusto kini háibolla mone hoódde kini háiyer, fuaindor cehérar modde háñci fuçai no fare. Ai Allah, e doni manúice saito dine 500 500 zodi thiañ dito, ítara fuainde honodin muk hala no goitto. Ai Allah, one zodi añáre 10,000, 1,000, 50,000, 20,000 tákar malik banaita, añí Húdar kosom gorí hoi, añár foketor mazé no dhukaiyer, e gorib miskin ókkolor feçor mazé dhukai dita." Endilla kolbor bútore zodi aidde óile mone goríban Allah tuáñre jonnotor rasta diye añçár, alhamdulillah. One zodi duan kúliyóre zodi duanor bútore zodi saá fan gorí farodde óile bonda, Allaye onolla ze jonnotor rasta kúli di, one jonnotor rasta basai no gorí, one jahannamor rasta basai goron. Azan fúnonor fore, fuainte seheri hónor fore one emon babe hána háiyo, kafere háfan háiyo, Moge háfan háiyo, musolmane háfan no hó, boddin ókkole háfan háiyore, onottún ar fozoror nomaz jomator sáte foribolla mone no hoór, ze nomaz somporke sorboprotom sual goribo hoiyé de nomaz. One ki Romzan aiyé de óile Romzanor mazé ki onore Allah fozoror nomaz maf gori diye niki? Cúdu imam sáb zaiyóre fozoror nomaz forar, dui ekzon tobligi sáti zaiyóre fozoror nomazor modde camil ór, ki alem hó, awam hó, mastor hó, daktor hó, injiniyar hó, góror modde seheri háiyore gúm zai táko de bonda. Allah zodi tuáñttu fusár goré, ó bonda, ruza rakónor fore fozoror nomaz ká górot foijjó, mosóidot ká no foran hoi sual goré de óile bonda, e añí edonor torika iyanor mikká saiyóre zodi risarc goré de óile, añí Romodonor modde jonnotor mikká no añçi, jahannamor mikká añçi, nauzubillah. Azan donor fore dukan zodi bondo gori no fari, duanor modde besa kina táki giyé, boro duainna, sóro duainna, fekari duanor malik, sóro duanor malik, ze hono duanor malik, matár modde thufi asé, Romodonor ruza raikké, azan fúnonor fore zodi tuáñr bebsare bad di zodi tui mosóidot zai no faro de óile bonda, tui jonnotor mikká zor de no, jahannamor rastar mikká zor, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Romodonul Mubarakor modde diyan sobsaite boro ebadot ruza ar foroz nomaz. Bad baki gín zodi one no goron de óileyo, onolla beci dora óito no. Kintu foroz nomaz Ar ruza ziín asé, 30 din foijjonto thík moto adai goríbar zodi muwasakot loit faron de óile, Allaye duiyán boro boro foros ebadotor usílai bad baki ebadot asé ín onore asan gorí dibo, alhamdulillah. Etollá añára fottí eggúare gore Arobi kelendar, bortoman cómoi musolman ókkolor ruza nosto goríbolla, iftar thík moto no óibolla, ruza seheri hána bondo gora thík moto no óibolla, eçé bútore bútore bohú ejenda ókkol bastobayon goríbolla Yohúdi Kiristan ókkolor torika fottí ek zaga zaga goille. Emon kelendar dekíban ze kelendar loi Teknaf Jamiyar kelendar loi honó mil nái. Eén kelendar dekíba ze kelendar Koumi Madrasattún bair goijjé de, Darut Tahzib Madrasar nam di bair goijjé, Morkozot nam di bair goijjé, Islamic Research Centeror nam di bair goijjé. Erfore zaiyóre Ash-Shafiq Foundation Teknafottún bibinno kelendar ókkol sóhi torika loi bair goijjé de asé. Iín sára bout dhoilla kelendar ókkol onora dekíban, ziínor honó aga matá nái. Hoito benkor nam asé, hoito oinno honó kissúr nam asé, dekíban eçé bout hácfatalor nam diyó asé. Zodiyó tará hácfatalor nam di kúlileyó, yián zodi honó hókkani ulamaye keram ókkolor sáñte zodi dehá cúna no goré de óile, e kelendar onuzai honódin ruza raká, ruza bondo gora, ruza báñga honódin no zaibó. Etolla bazi ókkol, Romodonul Mubarakor cómoi aile dehá za de emon cúre cúre azan diya cúru goijjé, kintu kelendaror ikká saile ehóno azanor ki no óiyo, thaim no óiyo. Ekkán baiththát udaháron onoráre dibolla saidde. Ekdin kemfor bútore ziya, Kutufalong, hóthat gorí ere fójoror azan diya cúru goijjé. Hañsé hañsé, añí ziyót táki hañsé hañsé. Íba azan diya céc óibar age íbar dháke foóñssi. Dada, tuñí ki sai azan diyó de? Hoóde, "Uikká tuáñr maikor awas uggúa aiccé de," hoóde, "Te lai fúañr fúañr mari di di." Íbar kelendar íbar sámne kintu kelendar asé. Kelendar sámne aníyore hoóidde, "Yián tuñí no buzíle tuñí azan no diba." Íba foroborti hoódde ki cómoccá hoóidde, kelendaror mazé azanor thaim goilté aró 7 minit asé. Te azan di féle keén óibo? Azan no óibo. Thaimor age zodi azan di dile azan no óibo. Azan no óile nomás óibo né? Keén hoón? Há, nomás óibo hoón lager né? Azan no óile nomás ói zagói. Masala mone raikkón. Azan no óileyo nomás ói zagói. Azan óilde elan. Hana waqtus solati. Ehón kiyór thaim ói giyói? Nomázor thaim ói giyói. Ei jiníccán fúnai donor nam óilde azan. Azan mani elan. Azan mani ki ze? Elan. Elan. Óbai kiyal goijjón, waz óiyar goi dil, onno fon onora. Asól hotá iín. Hotá iín Romzan aiyér de, mani eçe maikot honó saáso diya no fore, alhamdulillah, betari lagai diyé de, eddur goda giyé giya. Imam sábottún ancto no din fore fore ar ki maikká no mater, abar eçe zai saá de ki, ki ói giyói, zor zomi zagói diba. Saás goler, neeler, goler, neeler, bañdí diyé de tar cóuro biddut loiyóre, mazi óile honó boitta hoóito, rikká tikká hoóito, moulovi sáb óile hoóito, aní diyére lagai diyé de, betari boro, cóuro biddut boro. Erfore honó tension nái. Cúdu thippó saf dile hút gorí maik mater. Ek kuáñr uggúa no. Ek kuáñr cót cót maik mate de fójorottún mazé. Honó honó cómoi endilla ó. 18wán mosóidor mazé ek sáñte azan diyé, Kúdar kosóm, ekzonor azanó sóhi no. Ene añí onoráre tojorba gorí hoóidde. Ehón keén óibo azan no óile? Bóle, azan óilde sunnatun muakkadatun min sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allar nobir sunnot ólor bútore sunnot muakkada kisim ókkolor bútore ekkán sunnot muakkadar nam óilde ki zan? Azan. Óba ki zan? Azan. Azan añára hottú din fúni de no né? Romzanor mazé añára akkutará ki hoó de, azan dibolla hodún arzu goré, macállah, ekkán bála hotá. Hadisor modde asé, "Tala unuquhu fi yaumil qiyama." Ziba bina fucáye, bina fucáye ziba azan dibo, duniyar honó cáhida sára, Allah taala manúic íbare kiyamotor maçor din bóle gordanare lamba gorí dibo, subhanallah. Óto gordana lamba hoilé maincé hoibó de, ítar gordana eddúr lamba, órile aicán nan ká, bogar nan en hoibó, íba to aró cúndor seran gordana. Gordana lamba gorí dibar maána gorédde mufassirine keram ókkole, Allah taala manúic íbar sommanore barái dibo, subhanallah. Tóile fozilotor hotá zehétu dada muazzin sáb aibar age, te fáñt gorí azan mari dibo lage. Eçe ibá nái, hánar thaim céc óiye, hána onora bondó gorí félo. Ibá sára hoódde azan. Hoóde, bout manúice hoóde bicí háraf asé. Ítara hoóde, hánar thaim céc ói baade, hoói baade ódde galor mazé fán, suñça, abul biri, akis biri, ín bar no de. Ek, ítara zalani hoóde, añí to suñça no hái, fán no hái, ítara zalani hoóde azan mari de hoóde. Ítara suñça hár, fán hár. Ar tuñí azannan age diyóre fura ekkán somazor házar házar maiyafuain morotfuain beggúnor eén ekkán ebadotor súnnotottún tuáñra mahrum gorí felor, tuñí ezzone mahrum gorí felor, ze súnnotor nam óilde sunnatun muakkadatun, súnnote muakkada. Súnnote muakkada zani fúni zodi torok goródde óile gunágar bonda. Ar zodi súnnotor zodi honókkiye takfif, hálka mone goródde óile, hoóde yiáne, e takfif yiáne, hálka fúni yiáne, ekdin manúic íbar iman foijjonto dóngco goríbo, nauzubillah min zalik. Añára mone gorídde cúdu forozoré inkar goillé manúic ki ói zagói de? Kafer ói zagói de, hoóide no añára? Zani fúniyóre zodi namás aññí no foijjóm no foillé keén óiye? Zani fúni en goillé añára hoóide manúic íba kafer ói zargói en hoóiya. Kintu honó manúic zodi Allar nobir súnnotor zodi takfif mone gorédde óile hálka, aire ín no foillé sole, kiyólla fora foredde? Bar bar endilla súnnotor zodi hálka mone gorédde óile, hoóde e hálka fúni yiáne manúic íbar imanot zaiyóre dákka dibo, nauzubillah. Azan súnnote muakkada. Allar nobir zomanat óite loiyóre, zedin óite loiyóre azan Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sorboprotom Hozorote Belal rodiyallahu taala anhure as-salat, as-salat foramorco diyé de, mocuwara diyé de, yiánoré kobul goríyore hoóde as-salat hoiyé ane. Er forer dine na arek sáhaba Allar nobir dorbar de, Rosul sallallahu alaihi wasallam, añáre cópno zugor mazé aiyóre azan cíkka diyé. Allar nobi hoódde íba eri tuaidde añí. Ó Belal, aziya tui íba diyo. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu aiyóre hoódde, ya Rosulallah, añí kosom gorí hoóir, cópno yián añí goda hailla óite deikkí, subhanallah. Hoóde no, ká hoilá? No hoóide, eén hoibo bóliya. Ó ma, ebbe Hozorot Umore azanor, Allar nobi azanor mocuwara dibar fore fore ebbe cópnot deki félaiye, eén hoiyóre uggwá maincóttu hékarat aibo bóli, héu goríbo bóli, maincé sondeho goríbo bóli. Añí hotágan no hoói, kintu añí gota háliya añí cópno yián deikkí. Allar nobi er fore óite loiyóre azan duniyar zominor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor duizon muazzin accíl. Ere bútore uggwá Hozorote Belal rodiyallahu taala anhu. Allar nobir dharabahik azan cúru ói giyói. Foila as-salat, as-salat hoiyé, er fore añára ehón zibá azan dir, azan íba cúru ói giyé de, aij foijjonto pitibir zominor modde honó dinollai Allar nobir súnnote muakkada azan íba bad no foré, subhanallah. E azan íba súnnote muakkada yiánore añára dóngco gorídde kelendar, búl kelendar estemal gorónor harone. Ar kelendar tákileyó muazzin zibá banaiyé, íba kelendar buzibó to duror hotá. Ehón goñçir maçe hotá baijjé de yián to no zane. Íba agor zamanar íba wa. Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi. Zetukkún foijjonto hala fúta edde dóla fúta forók gorí no fare, gar kec dahá no za, agor zomanar mazé ó goñçi toñçi no cílliye gar kec zetukkún dahá no za, etukkún bóle ruza hát táki de. Yián asóle sóiyi hotá. Gar kec dahá giyé dile tóile ki fáçi giyé? Fozor fáçi giyé, ruza hána bondó. Iín aijó asé hodún. Macállah, ítarattú ekkán dilor mazé jozba asé diri azan dibar. Aiyóre azan nan der, ekkán sóabor ham gorér, imam sábore sohozogita gorér. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, azan yián zehetu ekkán moulik ebadot, dami ebadot. Ó bazi ókkol, onorar hañsé hát zor gorí maf sair. Añí fottíek boccór e cómoi aile kelendar somporke kissú alosona gorí, kintu dukkér bicói, Samahatul Sheikh Hozrotul Allama Mufti Kefayatullah sáheb damat barkatuhumul aliya, Teknaf Jamiyar prodán mufti, Teknaf Jamiyar boro muhtomim sáheb huzur. Huzuror sáñte goto ek sópta yó Cáfoddiya mahfilot giyé de, kintu aiccí de, huzure zehetu hoiyé de tuáñra laifot dehá zar, eçé añí huzuror sáñte sákkat ói. Te huzure hoiyé de, huzur, huzure kintu eçé fottek mosjide mosjide kelendar foóñsail ek somoi. Morkozot dil, morkozottú zaga bo zaga diyé. Kintu morkoz wala nokol gorí abar ki goijjé? Safai. Zaga zaga estemal goijjé. Kintu tohón beci subida no accíl, hísabe fottí mosjidot foóñsai no fare. Ebar tañí hoiddé, huzur, huzure cúdu kemfor mazé kelendar foóñsaibólla, sóhi torika loi manúcor ebadottán, forozzán nosto no óibolla, Banglattún Ingilic goijjé, Urdu edde Ingilic gorí kelendar banai raikké. Eçé alhamdulillah bohút Teknaf Jamiyat foredde fuain suain asé, huzur ókkol asé. Huzur tará zodi huzuror sáñte sákkat goré, ze honó suzuke kelendar milai faribó. Añí hoyek bunda anílam, aníyore zeikká zeikká suzuk óikke ikká diyí, huzure abar hoóilde, hóde añí cúdu Romodánul Mubarakor 30 dinolla buli hodún kelendar bair goijjúm, Urdu edde Ingilic diyore, zete kemfor ulamaye keram ókkole buzít fare fán, añí tuáñre hóbor dile tuñí ekku dur aibá hoói. Te huzuror hóboror intezarot así. E kelendar ín faile onor dil mane dillán etminan óibo, imam ókkolor dil etminan óibo, hótib ókkolor dil etminan óibo, musolliane keram ókkolor dil etminan óibo. Ehón bank ókkole yó kelendar dhukai diyé, hácfatal ókkole yó kelendar dhukai diyé, ahale hádis ókkole kelendar dhukai diyé, solofi marha manúic ókkole kelendar dhukai diyé, lamazhabi manúic ókkole kelendar dhukai diyé, hóde eçé kiyór hánar thaim céc óiye, ín hóde bedat. Iftar thaim óiye, onora iftar gorí félai, hóde bedat, hóde ki hoibo? Hóde ekku azan mari di félai. Háre bái, azanor thaim ekkán, sehérir thaim ekkán. Sehérir thaim hótom óon ek masala, azanor thaim golon arek masala, iftaror thaim golon ek masala, azan don arek masala. Sehérir thaim céc ónor fore hom pokke 5 minit fore azanor thaim gole de. Tóile one zodi sehérir thaimor fore fore zodi sonabut hái no faro fán, abul biri hái no faro fán, fan sabai no faro fán zodi azan mari don de óile, íbar ebadottán íba nosto gorér, íba zani fúniyore búl gorér diya. Otoco hádisor modde asé, honó manúic zodi hánar thaim céc óiye hoódde, yá yó zodi íbar galor mazé fan táke de, ín zodi kuli gorí félai no de óile, yar fore yó hát táke de óile, sóhi fotowa, sóhi masala, manúic íbar ruza no óibo. Beci beha ói giyé no masala yián. Kelendaror mazé maincé endilla uggwá thaim bair goríbo buli hondilla. Hóde eéñte huzur tará doóñk de de añára fan tan kuli gorí félai bóle bout thaim asé. Eén hoiyóre furan fan hoiya fan hátta aizagói goi, suñça hoiya suñça hátta aizagói goi. E maincóttun zehénor mazé yián no táke fan. Ahale Sunnat wal Jamaator akida onuzai Teknaf Jamiyattú ze kelendar gín bair goré, ibá Darut Tahzib madrasattú bair goillé yó, yián ekí madrasa ódde, ekí silsilar madrasa. Koksabazar ze honó madrasattún, koumi madrasattú zodi kelendar bair óiye de óile, e kelendar cúdu Koksabazar zelar lai. Onora zodi Fotiyattú ainné de óile, Háthazarittú ainné de óile, yián loiyóre Koksabazar zelar lai bec hom. Leká táa foribó de Koksabazar zela. Teknafottú bair goijjé, Háthazarittú bair goijjé, motamot Koksabazar, Teknaf ín beggín ek zela ya. Ek zelar lai ek dhoilla kelendar, abar Cottogram zelar lai ar dhoilla kelendar. Koksabazaror kelendar zodi faiyon de óile, one saiban de yián hon madrasa. No buzíle huzur tarattú fusár loiben, yián ki koumi madrasa náki sorkari madrasa? Tehón koumi madrasa óiye de óile, Teknafor óiye de óile aró bála, Rohmaniya madrasa óiye de aró bála, Darut Tahzib madrasa aró bála. Endilla ziín nami dami madrasa, koumi madrasa asé, iínor kelendar óiye de óile, e kelendar yián no buzíle ar zonottú buzái loiyóre yiánore folo goríban, eçe diya asé de, ekebare riyayot goijjá maincé yián no hoó fana. Huzur tara doóñk de de, ín ar thaim hoddúr asé, eén eddo no hoó fán. Íba oddo golai diyóre, ekebare riyayot goríyore, hánar thaim céc hoór, huzure hoódde, yar fore zodi honó manúice zodi hát táke de óile, esposto fotowa manúic íbattún ar uggwá ruza kaza gorí diya foribó. Biccác no óibolla ze, hotágan ekká bála gorí buzí loiyó. Honó manúic hána bondo ói giyé eén hoói baade, eén hoói baade zodi aró 1 minit, 2 minit zodi sabat táke de óile, hát táke de óile, hóde íbar ruza no óiyo, íbattú dusára abar ar uggwá ki rakí diya foribó? Abar buzái no faribálla. Hámaha ruza rakí diya foribó, sóhi hotá. Onora todaroki gorí só, ulamaye keram ókkol, muftiyane keram ókkolottú. Te huzur, íba de edin háiye, ruza buli mone goijjé, sokal bela keén goríbo? Bát tat háitto né? Bát no azinna foijjonto uaicca táa foribó, háiye faittó no. Córiyotor masala. Aññí zinna foijjonto kissú háiyo faittá no. Onottú Romozan céc onor fore éilla ruza uggúa ki gorí diya foribó? Kaza gorí diya foribó. Incáallah, azi óite loiré, hánar thaim céc óiye hoi óite loi, galor mazé za asé kuli gorí félai di, suça táke dile suça félai di, fan táke dile fan kuli gorí félai, hána háidde óile hána durot hálas, hálas, hótom. Hána bondó óiye hoiyé, maikó bondó óiye, bas, erfor añár galó bondó ói za goríbo. Erfore ziba azanolla uggúa thaim ofekká goittó óibo, azanor thaimolla ofekká gora foredde. Hána seheri hon bondó goronor fore muftiyane keram ókkole aññí edde onor sámne ekkán tahkik bornona goijjé, hoóde hompokké 3 óite loiré 5 minit foijjonto ekkán cómoi, ekkán cómoittu ekkán cómoi, arekkán cómoi aite hámaha ekkán thaim, ó córiyote ekkán thaim thík goijjé, yían óille 5 minite nomazor thaim goledde thaim yíanolla entezar gora foribó hámaha, erfore azan diya foribó. Tóile hána bondó óiye en hoilé fore fore onoráttu kuli gorí fela foribó, erfore ar há cúru gorí no faribán. Ar ehón azano di no faribán, 5 minit fore onottún hompokké 5 minit riayot gorónor fore onottú azan diya foribó. Añára zará imam ól así, muazzin ól así, somazor manúic ókkol así, mosjid komitir manúic ól así, añára beggúne e masalagan azan donor fuáñitta seheri hon ar azan donor masala, yíanor mazé ekká gorí tafawut asé, ekká gorí entezar gora fore. Hoódde hotá yíanoré biccác rakí, añára somazor mazé, mosjidor mazé yíanoré salu gorí faijjum né de, incáallah? Allaye ono ekzonor usilaye ono ekzon imam, ekzon khotib, ekzon muazzin, ekzon somazor zimmadar, ekzon tobligi sáti, yían akolor mazé rakónor harone Allaye hodún maincór ruza, hodún maincór ebadot tánoré sunnot muakkada onuzai ebadot goríbar cúzuk gorí dibo, alhamdulillah. Tóile ek, cómoi, cómoir kissú lokkón, cómoir mikká manúic ókkolottu zehen tákon dorkar Romodánul Mubarakor modde. Yían to suço hotá. Kintu iftaror cómoi ziyán ó, yían óilde sobsaite marattok cómoiccá. Saradin uaicca tákonor fore hút gorí ezzone matai diyé, ete urút gorí agagura beggúne matai di félaiye. Ehón thaimman kiyal no goré de, iftaror thaim óiye né náki no? Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, الوقت هو الحياة فلا تقتلوا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, insán zatire ze ekkán hayat diye Allah pak Robbul Alamin, e hayat yían óilde bicí boro dami wokto, yían ekkán hayat. Aññí edde onor sámne góñçi dahá zar, góror bútore góñçi asé, mobailor bútore góñçi asé, ofisor mazé góñçi asé, mosjidor bútore góñçi asé, duanor mazé, bazaror mazé, ze honó zagar mazé góñçi dahá zar, bor góñçi dahá zar, cóñço gorí dahá zar. Zedún góñçir thaim dekír, wokto zun dekír, الوقت هو الحياة. Wokto zun asé, inor dusra nam bóle hayat. Ó duniyar musolman ól, e wokto unore zaye goríyore, woktor lehaz no goríyore, thaim moto ziyánor wokto age yíanor etteba no gorónor harone, ze woktor mazé ze ham gorónor córiyotor mosala foroz óile foroz, wajib óile wajib, sunnot óile sunnot, e woktor zodi lehaz no gorí de óile, ó duniyar musolman, woktor dusra nam óilde hayat. Wokto zodi hótom ói zargói de óile, wokto zodi nosto ói zargói de óile, Allaye aññí edde onore ze hayat diye, hayat yían nosto ói zaibói. E hotálla mera muhtaram dustó buzurgó, samainno búlor mazé foronor harone, hótar mazé foronor harone, onor mulloban hayat ziyán asé yíanoré nosto no goijjó. E hayat yían ze dami, duniyar zominor mazé aññí edde onottún buzonor no óibo. Dui sokku bondo goronor fore kiyamotor moidanor modde manúic ólore zeéñtte házir goráibo, tohóno buzonor no óibo. Kitabor bútore asé, kiyamotor moidanor modde kissú kissú manúicor hañsé buzonot aibó. Wokto ze bicí kimoti yían. Musibotot foriyóre Allar dorbaror mazé kissú manúic ól Allar hañsé dorhásto goríbo. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kiyamotor maçor din manúic ókkole jahannamor ze kiyamotor maçor ze goromor obosta dekíbo, jahannamor batac zeéñtte manúic íbar gaar mazé foribó, ek ekzon ek ek musibotor modde zeéñtte dahá zaibó, Allar dorbarot hoibó, "Ai Allah, añárar nofsor uore añára zulum gorí félai, ai Allah, ai Allah, meherbani gorí añárare dusara bar ekká abar añárare ei moidanor mazé, duniyar moidanor mazé zaibolla toufik do." Ei duniyar zominottún dusara bar zodi abar añára zodi endilla jahannami boniyóre aidde óile, ai Allah, añára nizor nofsore nize boro zulum gorí felaiyum Allah. Meherbani gorí añárare ekká duniyar zominor mazé dusara bar zaibolla suzuk gorí do. Añára ek sekend naformanir mazé somoi no háraiyum. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ek somoi ekkán aiyér de ónor matár uore aiyóre foribái, ze somoi ar afsus goródde óile afsus yíanore honó hazor mazé lagai no faribó. Duniyar zominor mazé ek bosór zodi uggúa zodi nesabi silla goli giyé de óile, erfore ek mac fore, dui mac fore nesabi silla íba abar furon gorí dibar suzuk asé né náki nái? Nomaz zodi honó manúic zodi fori no fare de óile, abar kissúkkun fore kaza óileyo nomaz ínore abar adai gorí dibar suzuk asé né náki nái? Ó duniyar musolman ól, baba zodi ekdin zodi ónolloi zodi nammuk hala goijjé de óile, dinor bela zodi babar nammuk hala dahá zadde óile, mar zodi nammuk hala dahá zadde óile, abar azinnar somoi babar samne zaiyóre golaye gola milai, buke buke muke muke muk milai, buke buke buk milai, mare zodi añza mari dóredde óile, binna ze maye futore galali goijjé, azinna futor loiyóre miça miça hotá hoibó né náki no hoibó? Sokal bela zodi baba zodi nammuk hala goijjé, pitibir manúicore elan gorí diyo, duniyar manúic, añí zodi duniyar zominottún mara zaidde óile añár futore añárar mora muk saibolla no diyo. Añí ma zodi duniyar zominor mazé mara zaidde óile, añár zerfua zibár loi naformani goijjé, añár fua zibár loi naformani goijjé, e futore añárar mora muk saito no diyo. En hoiyé de baba, sokal bela zodi abar babar zodi fot dóriyóre zodi fute sokor faní feladde óile, ekdin hainde de ma, ekdin hainde de baf, tar forer din fuain de ze ma de babare lehaz goríyore muhabbotor nozore saire, ma de babattún koma sai, e koma yíanor harone ma de babare razi goríbar suzuk asé né náki nái? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor modde hár ekkán jinisore one zodi bezar goijjón de óile, naraz goijjón de óile, kúci goríbar suzuk asé. Onollai somazor sordar zodi guccá ói giyé de óile, arek dáttun zaiyóre somazor sordarore razi kúci goríbar suzuk táke. Imam sáheb, hótib sáheb zodi onollai naraz óiye de óile, arek dáttun zaiyóre imam sáheb de hótib sáhebore razi goríbar suzuk táke. Kintu manúic ze somoi duniyar zominottún dui sokku bondó óire niccác tek goríyore zeéñtte kiyamotor moidanot zaiyóre foóñsibo, e musibotor boyaboho dekíyore Allar dorbarot ekbar rikuwes noó, házar bar zodi Allar dorbarot dorhásto de, bandare ek sekendollai foijjonto duniyat aibar ar suzuk gorí no dibo. Etollai Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Ó duniyar musolman ól, e ayator modde sodkar somporke Allah taala formar, ó imandar mumin muminat ókkol, Allar rastar modde en ekkán Ekkán din aibar age sodka goró, ze din manúic ólor cehérar cúndoijjor mikká no saibó Allah taala, manúic ólor dhuáñr bolor mikká no saibó, manúic íbar fathir mikká no saibó, manúic íbar femilir bolabolor mikká no saibó, manúic íbar hándanir mikká no saibó. E din honó besa kina solto no, e din honó gús solto no, cúd solto no, e din honó kiyó beiman ókkolor cúfaric Allah taala kobul goittó no. E din yián aibar age age Allar rastar modde sodka gorí no. Hadisor modde asé, "Hasibu qabla an tuhasabu." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one kiyamotor moidanor modde onor hisab kitab loibar age duniyar zominor modde onor amolnamar zorib lagaiso, hisab lagaiso. Hé Allah, aziya dinor modde azinna foijjonto, sokal óite loiyóre bikal foijjonto añáttun ki amol fage? Ai Allah, añí hotozon manúicore salam di, hotozon manúicore nomazor dawot di. Aziya sokal bela óite loiyóre bikal foijjonto, bikal óite loiyóre fojor foijjonto, ai Allah, añí hotozon manúicor ontoror modde daga di, howa mumin bondare galali goijjí, howa mumin bondar kolbor bútore hoctó di, howa manúic ókkolor dilor bútore añí andaijja banai di. Ai Allah, añí nek amol hodún goijjí, bodi amol, háraf amol hodún goijjí. En hoiyóre, ó duniyar musolman ól, moidane hácoror modde onor hisab loibar age duniyar zominor modde uggwá nirobe nirobe boiyóre uggwá hisab kitab goriba, subhanallah. Tahóle ei hadis dara ar Kurane Karim dara buza zar, kiyamotor moidanot zodi hono manúic zodi hisab goitto zai, ai Allah, e ruzar modde edún suwab asé de yián añí fúinni, kintu amol goribar mouka no óiyo. Romodanul Mubarakor modde sodka goille edún suwab de yián añí hadisor modde, Kurane Karimot fúinni, kintu añáttun sodka goribar mouka no óiyo. Ai Allah, Romodanul Mubarakor modde telawot goille suwab de yián añí buzit faijjí, kintu duniyar zominor modde añáttun goribar mouka no óiyo. Ai Allah, duniyar zominor modde añáre ekka bar foóñso na, añí 1 sekend foijjonto sodka goron sára bekar no háraiyum. Ai Allah, Romodanul Mubarakor modde ek wokto foroz nomaz foredde óile 70 wokto foroz nomaz foijjé de yiáttun aró beci afzol suwab diban hoiyon. Ai Allah, añí fúinnilam, buijjílam, kintu amol goribar suzuk no fai. Ai Allah, añáre cúdu ek dinolla duniyar zominor modde ekbar, ek din Romodanul Mubarakor cómoi añáre ufohar do. Añí sára din ruza rakíyore ek wokto nomaz sára, 1 sekend nomaz sára añí abar ferot no aicum, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, kiyamotor moidanor modde ar one sodka goribolla thaim saileyo, nomaz foribolla thaim saileyo, ebadot goribolla thaim saileyo, ó ma, ar dusra bar Allah taala onore duniyar zominot aibar suzuk gori no dibo. Hétolla ó duniyar musolman ól, samne ze ekkán mubarok mac Romodanul Mubarok aiyóre foóñsar goi, Arkanor musolman ól, ar hoto Romodanor modde ebadot gori gori, ar foriyar zominor modde ar hoto din ruza rakat tákiba, nomaz forat tákiba, foriyar zominor modde ar hoto din foijjonto tetelan hát tákiba. Onor zehenor modde onor baddada dinna mosóit bañdí aiccó de mosóitor hotá monot no forer né? Ze zominor modde, ze mosjidor tolar modde onor dada dadi, nana nani, onor egana gucthi, addada fordada foijjonto sójda di diyóre ze zominore ekkala banai giyé goi, e zomine onor hanor modde awaz no der né, Arkanor musolman ól? Ze zominor modde onor addada faddada beggúne sójda di, zomin yiánore siyór banaiyóre kafir ókkolore zutar nise rakí kene tui Bangladecor zominor modde cánti asó? Ó duniyar musolman ól, ó mosjidwala, madrasawala, onor zehenor modde dakka no lager né? Ze zominor modde Buhári, Muslim, Tirmizi Córif, Abu Dawud Córif, Nasai, Ibne Maja Córifor doros dilan, hé zomine bar bar foijjonto awaz der fán lage. Ó muhaddisun, ó muftiyane keram ókkol, ó ulamaye keram ókkol, ó hadis foraiyé de, ó Kuranor torjoma tofsir foraiyé de, Kurane Kerimore mukosto goraiyé de hafeze Kuran ól. Añí madrasar zomin yíanolla, Buhári Córifor doros diyé de zomin yíanolla, ó ulamaye keram ókkol, onorar ontoror bútore ekbar dakka no lager nái? Hár zominor modde Buhárir doros dir, hár malikana zominor modde Tirmizi Córifor doros dir? Yián to añár zaga noó, añár zaga óilde Arkanor Cunali zominor, Arkanor ze Buhárir dorosgá, Muslim dorosgá, ar Tirmizi Córifor dorosgá, Kurane Kerimor dorosgá. Ei dorosgá iíne bar bar awaz der fán lage. Ó muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, añí Buhárir dorosgáre hotodin foijjonto kafer ókkolor nafaikka zutar mazé urat rakíbo? Nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, cúdu mosjid, madrasa, rasta no, bohú morkoz ókkole awaz der fán lager. Ó tobligi ulamaye keram ókkol, tobligi zimmadar ókkol, sillar sáñti ól, tin sillar sáñti ól. Há, fottíek mace mace zut goríte de, zutor mosjidot loi onor dilor mazé dakka no lager né? Ze macor modde, ze mosjidor modde one cób guzari gorítan, ze mosjidor modde 3 mace zut gorítan, ze elakar modde ijtimar moidan óito, onottún mosjid iínolla, moidan iínolla kolbor mazé dakka no lager né, mera muhtaram dustó buzurgó? E zomin iínot zaiyóre zetodin foijjonto cánti goríyore ruza rakí no faro, nomaz fori no faro, eçé bar bar ruza rakíleyo, bar bar nomaz foilleyo, onor mon honodin fatla óito no. Ó duniyar musolman ól, zarar boyos 60 bosór, 80 bosór, 90 bosór foijjonto koros ói giyé, íba ekbar nizor fuaindor dike taka, arekbar usol nisol sóñço ekkán koborstanor dike takai takai mone mone hoó, "Allah, e koborstanot ek háto cúkna zaga nái, akuijja hono zaga nái. Ai Allah, añí duniyaittún mara zaidde óile añár koborgán honnot óibo, yíanor foijjonto thíkana nái." Ó duniyar musolman ól, murubbi ól, zarar sokor zuti nosto ói giyói, dari foijjonto, matár sul foijjonto sáda ói giyói, ítara bar bar koborstanor dike takai takai hoó, "Ai Allah, e koborstanor bútore dhúkibar age añí briddo manúicor, bura manúicor ekká Arkanor baddada dinna koborstanor modde ekká añár lac felaiyóre óttun meçi dibar ekká bebosta gorí do." Mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, ar hotodin foijjonto zulumor modde, ar hotodin foijjonto endilla kahat sali zindigir modde zindigi goríba, bosobas goríba? Onor nizor zominor modde kodom diyóre zotodin foijjonto one cántir sáte ebadot gorí no faro, totodin foijjonto one poripurno musolman buli onore one mone no goijjó. Ebadot goríbolla ekkán cántir ekkán zagar zorurot asé. Namazolla, ruza rakíyore ekkán monor mazé ekkán cánti faibolla, tarabi fori monor mazé cánti faibolla, wazor moidan gorí adá raitta aiyóre báñgi diyóre ocánti uçáibolla no. Mone hoódde endilla goríyore, kúci goríyore, maa boináin ókkole Kuran hádis fúnai, itminanor sáte górot zaiyóre, munazator maddome nizor guná maf saiyóre górot zaibolla, fottíek zonor dilor mazé tamanna, endilla arzu tákon sa. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, sámne Romodánul Mubarok aiyér, ar hotodin foijjonto gulamiyotor zominor modde, bondi táka zominor modde ar hoto ruza rakíba? 8 bosór foijjonto koros ói giyé, 9 bosóror matár mazé aiyóre foóñic goi. Onottú mone no hoór né? Onor decór hálor mazé fuare foóñsai diyóre, zamaire foóñsai diyóre, hálor mas diyóre, Romodánul Mubarokor ruza rakíbolla arzu no lager né? Nizottún guda accíl de, gudar mazé zaiyóre zal mariyóre, gudar mas diyóre ruza rakíbolla arzu no lager né? Ó duniyar musolman ól, nizor zominor mazé sas goríyore, al goríyore, dán daiyóre, e dán uraiyóre, suriyóre, góror mazé soil banaiyóre, nizor zominor soil diyóre bát háibolla mone no hoór né? Ó zomin accíla de musolman ól, zominor malik accíla de musolman ól, one maze maze dui sókku bondo goríyore uggúa maze maze matare mikká goríyore sinta gorí saiba, Allah, añí to ekkán somfottir malik no. Somazor modde kissú manúic ól asé ziba dun dun somfotor malik, háni háni somfotor malik. Fara saile furaiya, guda saile boraiya, ar pahár saile boraiya, uttoror bil, dokkinor bil, somosto bil beggún ibar zomin sára hono bil nai. Honottún zehénor maze ekbaró dákka no lager né? Añí to eto somfotor malik, añí ar hoto bosór foijjonto manúicor diya soil hái háiyore, manúicor diya mas hái háiyore, manúicor diya murgi hái háiyore, ar hoto din gulamiyotor zindigi háraiyum? En ekkán somoi giyói, ze somoi Romodonul Mubarok aiccé de óile, onor sonafut no há de en hono gór no accíl, subhanallah. Aziya kemfor zominot aiyóre arekzone hoótte sonafut dibe, sonafut háiyore bosobas gora forer. Ó duniyar musolman ól, e Romodonul Mubarokor modde fottí uggúa Arakanor Ruáingga musolman ókkolor ontoror bútore táka foribo, Allah. Onor nobi hadisor modde, Muslim Corifor hadisor modde formai, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu ta'ala anhu riwayat gorer, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان, Romzan zette aibo, Allah pak Robbul Alamin jonnotor bole somosto dorwazare kúli dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, jonnotor dorwaza kúille mani onor ekkán ebadot goríbolla mutmoin zaga, etminan wala zaga, onor mone dile jane cánti lage de endilla ekkán zaga milai diyóre, onolla ebadot goríbolla asan gorí don, yiánor dusra nam ó onolla Allah taala jonnotor rasta kúli diye, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e Romodonul Mubarokor modde aiyóre de onottún target gora foribo. Ai Allah, jonnotor dorwaza foijjonto beggún kúli diba hoiyé de Allah. Jonnotor dorwaza kúlon to hocto. Ai Allah, jonnotor dorwazar tulanai duniyar zominor modde zar zomin nan talla fata onnan yián to aró beci asan ham. Hai Allah, zar zomin nan te zodi fata goríyore zodi ei zominor modde قال الله قال الرسول zodi sorca gorí fare de óile, tobligi wala zodi toblig gorí fare de óile, kalima wala zodi kalima cikka dit fare de óile, Kuran wala zodi Kuranor talim di fare de óile, hadis wala zodi hadisor talim dit fare de óile, ai Allah, e hadisor uore amol goríyore, e Kuranor uore amol goríyore na, manúic ibálla jonnotor rasta kúliba. Hai Allah, onor nobi hoiyé de, jonnotor rasta foijjonto, jonnotor dorwaza foijjonto beggún kúli zargói buli hoór. Ai Allah, añárar nizor sókere deká Afganistanor musolmanolla zodi dorwaza beggún kúla óiyore zodi one taralloi razi óiyore zominor malik banai diye de óile, ai Allah, Kacmirir musolman, Filistinor musolman, Suriyar musolman ókkolor loi one razi ói giyé de yián añára tarar amol dara dekír, ai Allah, duniyar en hono ar mozlum zaga nai, ar mozlum dec nai, ze mozlum decor mikká manúic sai sai sókor faní félaibo de en hono ar mozlum dec nai. Ekmatro Arakanor zomin ziyán asé yián bortoman somoyor sobsaite beci mozlum elaka, subhanallah. Ai Allah, ai Allah, one nize zulum no goró, ai Allah, one zalem ólore fosóndo no goró, hoiyé de ai Allah. E Romodonul Mubarokor modde fordanocin maa boin ól, Allar dorbarot zodi ekkán hotá awaz zodi bar bar dit faron de óile, ai Allah, one zalem ó noi, zalemoré fosóndo no goró, zulumoré fosóndo no goró. Ai Allah, one maf gorí donoré fosóndo goró, hoór de ai Allah. Arakanor musolman beci guná gorí félaiye, ar hoto bosór foijjonto gulamiyotor zindigir maze rakíba? E bosór óileyo, ai Allah, Allah, one Arkanor zominot zaiyóre sójida donor malik banai do. En hoi hoi zodi banda zodi Romzanore zodi target gorí zodi Allar dorbaror mazé zodi ei Romzanul Mubarakor modde Allare razi goijjum de goijjum yián target gorí félaile incállah fottí uggwá musolman Allah hoito hoyek zonor targetor usilai, hoyek zonor wasetaye Allah taala Arkanor cúnali zominor malik banai dibo incállah. Ar bad baki zin ICC court ho, erfore zaiyóre kula sammaga ho, e ho, se ho, in hodún ad-dunya bil wasail. Duniyai usilar dara sole, la bil fadail. Somman, fozilotor etebare, añí elomdar, añí mufti sáb, añí muhaddis sáb, añí mastor sáb, en hoi boi tákile ham no óibo. One mastor de, daktor de, injiniyar de, yián fara ziyánot giyé yián sini fara foribó. Sinibolla ekkán wasata táka foribó. Ei wasata diyóre solibo de duniyai. One fozilot di boi tákile, kunaccáre boi tákile, maincé hoibo de ki, ibar ke sasa niyalai do sai, mosjidor mazé tuñí boi táikke, dorozagán bondo gorí félo, iba maik sur falla, góñçi sur falla, en hoibo. Ar zontu forisoy gorai diye, "Omma, ar iba muhaddis sáb, mufti sáb, iba mastor sáb," en hoile na, "Assalamu alaikum," bát tat hái no fusar goríbo. Ibare hoó de ad-dunya bil wasail, usilar maiddome din duniyai sole. Duniyar zominor modde wasail lage, uggwá manúic solté ar ki. Are, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foijjonto duniyar zominot aiyóre Allar nobi bar bar, bar bar elan goijjé, "Ana Muhammadur Rasulullah, arsalani Allah." Allah añáre foóñsaiye de. Añí Muhammadur Rosulullah, añí óilam de Allar Rosul, Allah añáre onorár mikká foóñsaiye de. Allar nobir forisoy Allar nobi diyé né náki no de? Náki Allar nobi añí nize boi táikki, añí Muhammod, añí nobi. Añára beggúnottú mana foribó, añár hotá fúna foribó, añára boi táikki, en hoi boi táikki, náki Allar nobi nize nize age forisoy diyé, forisoy diyé. Abu Jahel sóho, Abu Lahab sóho awaz diyé, uore faáror uore uçíyore awaz diyé. Allah hoódde, Allar nobi hoódde, "Allah, eçé faár ibát uçíyore awaz dile hozone fúnibo?" Allah hoódde, "Nobi, tuáñr ham óilde awaz don, bad baki góre góre fúna zon óilde añár ham." Subhanallah. Allar nobi awaz diyé, Mokkar boro boro kafer ókkol beggún ek zagat zoma ói giyé, Allar nobir dorbarot aigiyé. Ebar hoódde ki, añí nobuwot wala nobi, añáre nobuwot diyé Allah taala, tuáñra "Qulu la ilaha illallah tuflihun." Ítara hoódde, "Iínolla náki zoma goijjé de añáre, alihaza jama'tana, tabban laka alihaza jama'tana." Iínolla náki añáre, añára beggúnore, boro boro kafer ókkolore, ki hoóde, beggún neta ókkol beggún dola goijjé de, eçé yián hoibolla náki? Tabban laka, tabban laka. Allar nobire hoódde, "Hálak ói zagói. Tui hálak ói zagói, tui hálak ói zagói." Allah hoódde, "Tui hálak óibi de no. Muhammodore hálak goijjum de no, añí Allaye toré hálak goijjí de keéngorí sai." Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Allaye sura Lahab nazil goríyore ekebare Abu Lahab dóngco ói giyé de yiánor proman Allah taala nobir maddóm di, Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalamor maddóm di ekebare sura nazil gorí diyé, subhanallah. Te Allar nobi duniyar zominot aiyóre, Allar nobire ze Allah taala nobuwot diyé, resalotor zimmadari diyé, yián foóñsai diyé né náki no de ze? Yián taalim diyé né náki no de ze? Yiánor dawot diyé né náki no de ze? Forisoy diyé né náki no de? Forisoy, wasailor zorurot asé. Yiánore hoó de ad-dunya bil wasaili. Duniyar mazé onottú háito lagile, solto lagile, honó zagat zaiyóre sommanor sáte bidai loiyóre aito mone hoile, onor dara din duniyar faida óibo, endilla bointo mone hoódde óile, onottún usilar dorkar asé, wasailor dorkar asé. One mastor diyan, daktor diyan, injiniyar diyan, onore forisoy doiya ekkán sistem onottú bebosta lagibo. Honó zagat zaile añárar bura buri óile hoito, hoó de ze ekké de ekké kuijja zuar goriba. Kuijja zuar goródde óile, kuijja dóri tákile zen manúic moha bifodottún hefazot forma. Zeéñtte tuáno, tuáno de tui bóle kuijjar gas íba no báñgi. Beggín báñgi zagói, kuijja asé de, kuijja íba bout hoctho gorí báñgi. Tuáno diyé de bóle kuijja, kuijja táki zagói, kuijja. Te etolla hoó de kuijja dóriba zeikka zeikka, haijja banaibá zeikka zeikka. Tar mani dhoóñr maincór loi forisoy óiba. Zeçé zailé onottú wáiz cáta gán foré fán. Bála bála maincór loi forisoy óibo, zeikká zaibo ekká salam dua diyóre, añí omuk zagattú aiccí de, omuk ciyarmen, membar sábor, mazi sábor elakar manúic ói niki, en ten hoi tui uggúa forisoy ói zaibo goi. Ar din zailé tuáñttú wáiz cába ói táka no foribó, ibáre hoto kuijja dóriba, haijja dóriba, zeikká zeikká haijja thalaiba, kuijja dóriba no. Tóile iín óilde wasail, wasata duniyar zominor modde solibólla. E duniyar zominor modde solibólla kissú wasatar dorkar asé. Dec loito mone hoilé dec faibólla kissú wasataró dorkar asé. Sei hísabe ICC court hoó, ki hoó de endilla, White House hoó, zendilla zedún boro boro kus ókkol, house ókkol asé, ofis ókkol asé, iín beggún óilde wosila hísabe. Iínoré ebbere inkar gorón nam bála noó, abar iínoré direct asta rakón yíano imanor hélaf. Iín óilde wasata hísabe dóri rakíban dóre. Just zar mehénnot te gorér, faille bála hotá. Kintu asól mehénnot óilde nobiwala mehénnot. Asól mehénnot ki ze? Nobiwala mehénnot. Nobiwala mehénnotor maddóm diyóre dec lon sára, decór mazé kodom don sára ar honó suzuk nái, honó torika nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Romodánul Mubarok ailé fottí uggúa Arkanor musolman ókkolottún zehénor mazé rakón sai, Allah, e Allah, cúnali zominoré onottún ze torika loiyóre musolmanor malik banai dito mone hoór, ai Allah, torika yíanoré musolmanolla asan gorí do. Ar noóile onor nobi hoiyé, "Futihat lahu abwabul jannah." Romodánul Mubarokor zodi ruza raikké de óile, e ruzar binimoye Allah taala ze ruza rakíbo manúic íballare asmanor somosto dorwaza, jonnotor somosto dorwazare kúli diya zaibo. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolman ól, zeçé jonnotor dorwaza foijjonto beggún kúla rakíbo, e jonnot diyóre goilto mone hoó de óile, añí donottún etminanor sáte kolbor mazé etminan ó de endilla gorí ebadot gorá foribó né náki no foribó? Foriyar acór mazé one zodi ek mac zodi ebadot gorón, ar nizor eriyat zaiyóre, nizor somazot zaiyóre, nizor decót zaiyóre ek sáfta ebadot gorón de óile, ek macor ebadotor cántittún aró ek sáftar ebadotor bútore aró beci moza lagibo. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e Romodánul Mubarokor modde Allar nobir hadis onuzai, añí donolla zara mumin muminat ókkol asé ruza rakíbo, Allah taala somosto mumin muminat ruzadar ókkololla Allah taala jonnotor somosto dorwazare kúli dibo hoiyé, "Wa gulliqat abwabun nar." Ar jahannamor somosto dorwaza zun asé, ín beggúnore bondo gorí dibo hoiyé. Ó duniyar musolman ól, jahannamor dorwazare zodi bondo gorí diya za de óile, ar jonnotor dorwazare kúli diya za de óile, mumin banda zodi ekbar subhanallah zodi forer de óile, ekbar la ilaha illallah zodi forer de óile, ek fistá zodi Kurane Kerimor telawot gorer de óile, uggúa sura zodi telawot gorer de óile, ín beggún jonnotor dorwaza diyóre jonnotot zoma no óibo né? Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, jahannamor dorwaza zodi bondo táke de óile, añí donottún jahannami amol goríbolla buliyóre rogbot no aibo, jonnotor amol gorat táki de óile, ruza rakat táki de óile, nomazor thík moto adai gorí de óile, Allah pak Robbul Alamin añí donor amolor bútore, kolbor bútore jonnoti amolor mikká rogbot foida gorí di, jahannamor zade amolottún Allah taala añí donore hefazot formaibo. E hotálla Allar nobi formar, "Wa gulliqat abwabun nar." E Romodánul Mubarokor san ulonor fore fore jonnotor dorwazare kúli diya za, jahannamor dorwazare bondo gorí diya za. Ó duniyar musolman ól, edún jonnotor rasta, jonnotor dorwaza zodi open gorí de óile, kúli de óile, jahannamor dorwaza zodi bondo gorí diya za de óile, erfore zodi Romodánul Mubarokor modde añí donor bútore jahannamor amol fa za de óile, jonnotor amolottún dure táki, Jahannamot zade amol zodi aññí edde onor amolnamar mazé fa zadde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua buzíba, e Romodonor modde añár kofal zodi fura dahá zadde óile, fáça dahá zadde óile, ar bad baki 11 mac zin soille, inor mazé añár kofal hondilla nosto ói giyé Allah zane. Ehótolla mera muhtaram dustó buzurgó, e Romodonul Mubarakor modde zeno Allah edde onolloi razi óire, kúci óire, jannator rasta foijjonto zaiyóre foóñsi fan. Ó musolman ól, e Romodonul Mubarakor modde sobsaite boro amol óilde duiyan. Hoón ze? E Romodonul Mubarakor modde sobsaite boro boro amol óilde duiyan, ar bad baki amol ín óilde wajibi amol, ín óilde mustahabi amol, sunnoti amol, nofol amol. Kintu sobsaite boro boro amol óilde duiyan. Ekkán amolor nam óilde ruza. Ekkán amolor nam ki ze? Ruza. Ar ekkán amolor nam óilde aññí edde one doinondin ze fañs wokto nomaz fori, Romodonul Mubarakor modde dui nombor dami amolor nam óilde nomaz. Ze nomazor somporke añár huzure onorare kissúkkun lamba somoi alosona goijjé nomazor somporke. Aññí onorar samne nomaz somporke ar lamba alosona goríbolla no sai. Tobe ekkán hotá monot rakíba, ó musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic maikor awaz fúnonor fore fore zodi nomazor ehtemam orte zodi kolbor bútore e azanor zodi somman goredde óile, sroddá goredde óile, kitabor bútore formar, Allah taala manúic íbare e azanore izzot goijjé de yíanolla Allah taala nomaz foribolla asan gorí dibo, alhamdulillah. Hodún manúic asé de, azan diyé, er foriyó kélat táigiyé. Azan donor foriyó zibá góror mazé oinno oinno ham gorát asé, maiyafua íba ódde ham gorát táigiyé. Azan donor foriyó kétir mazé ham gorédde íba kétit ham gorát táigiyé. Azan donor foriyó duainna duanot táigiyé. Azan donor foriyó bazar besedde íba bazarot táigiyé. Azan donor foriyó meçi haçoiya meçi haçot táigiyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añára ulamaye keram ókkol alem hoiyóre nam di, hotib ókkol hotib hoiyóre nam di, ar imam ól imam hoiyóre nam di, ar zibá moktobot forer moulana sáb hoór, háfez sáb, háfez sáb hoór, waz hoór de íba waz forar moidanor mazé waiz hoi fori zo. Ó duniyar musolman, Romodonul Mubarakor modde zodi añára azan donor fore fore, azan cúnar fore fore zodi e foroz ebadot goríbolla aññí donor dilor bútore rogbot nái, tahále kiyamotor maçor din e nomaz ziyán asé, yíane aññí donolla kiyamotor moidanor modde cúfaric no goríbo. Hadisor modde asé, ruza, hono manúic zodi Romodonul Mubarakor modde zodi ruza raké de óile, e ruzaye kiyamotor moidanor modde manúic íballa cúfaric goríbo. Ar Kurane Kerimor telawot goré de óile, Kurane Kerimor telawote manúic íballa cúfaric goríbo. Ai Allah, sára din aññí manúic íbar feçor mazé kissú forito no di wacá rakí. Ai Allah, aññí banda íballa cúfaric gorír, aññí ruzar cúfaric cán ekká kobul gossá na, subhanallah. Kurane Kerimor telawote Allar dorbaror modde cúfaric goríbo. Ai Allah, رب إني منعته النوم. Ai Allah, aññí banda íbare, onor banda íbare ratiya Kurane Kerimor telawot gorar mazé rakkílam, ratiya gúm zonottún aññí banda íbare banda dilam, bandi rakkílam. Ai Allah, aññí Kurane Kerimor dorbaror modde cúfaric gorír, añár cúfaric cán ekká kobul gorí lossá na, subhanallah. Allah taala e Kurane Kerimor cúfaric ar ruzar cúfaric duniyanore kobul goríle bandare jonnotor mustahik banaibo, alhamdulillah. Ar zodi hono manúic zodi ei Romodonul Mubarakor modde foroz ebadotor bútore ze foroz nomaz ziyán asé, yián zodi hono banda zodi ei Romodonul Mubarakor modde thík moto adai goijjé de óile banda, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e nomaz ziyán Romodonul Mubarakor modde thík thík cómoi loiyóre adai goijjí de nomaz, e nomaz yíane kiyamotor moidanor modde aññí edde onore Allar dorbaror modde añár honó hísab Allah taala balang algaiyóre, fistá algaiyóre no safan, e nomaze Allah pak Robbul Alaminor dorbaror modde esposto gorí dibo de, aññí Allah, e Romodonul Mubarokor modde Allar banda fañs wokto nomaz jomator sóhit adai gorígiyé, aññí Allah, sutorang aññí nomaz onor dorbaror modde sufaric gorír, e banda íbar ar honó muhasaba nái, banda íbar kómar dristite táko, subhanallah. Romodonul Mubarokor honó manúic zodi fañs wokto zodi thík moto nomaz adai goijjé de óile, ó fordanocin maa boináin ól, e nomazor binimoy Allah taala banda íbar bad baki hísab zun asé, unore bóle Allah taala rait sinno diyóre Allah taala nomazor usílai banda íbar cómosto beggún maf gorí de jonnotor rasta deháibo, alhamdulillah. E hotálla mera muhtaram dustó buzurgó, e Romodonul Mubarokor modde ek nombor amol óilde ruza, dui nombor amol óilde nomaz, fañs wokto foroz nomaz. Ó duniyar musolman ól, Romodonul Mubarokor modde ar bad baki ze sunnot asé, tarabir nomaz sunnot. Ó duniyar musolman ól, Romodonul Mubarokor modde tahajjudor nomaz foron de óile nofol ebadot, Romodonul Mubarokor modde zodi nofol sodaka goron de óile nofol ebadot, nofol sodaka. Iín honó manúic zodi Romodonul Mubarokor modde zodi tahajjudor nomaz no fore de óile, nofol nomaz no fore de óile, awabilor nomaz no fore de óile, ecrakor nomaz no fore de óile, castor nomaz no fore de óile, Allah bandare kiyamotor moidanor modde e nomazor somporke hísab no goribo. Kintu banda zodi foroz nomaz zodi nosto goijjé de óile, Allah taala bandar foroz nomaz somporke sual goribo, subhanallah. Etolla hoódde Romodonul Mubarokor modde diyan dami dami boro ebadotor modde ek nombor ebadot óilde ruza, erfore nomaz. Zodi oinno hadisor modde nomaz sorboprotom foroz ebadot iman anonor fore, yián óilde hadisor sarmormo. Kintu Romodonul Mubarokor modde boro boro diyan ebadotor modde ekkán ruza ar ekkán óilde nomaz. Mera muhtaram dustó buzurgó, honó manúic zodi cúdu ruza raké ar tarabir nomaz adai no gore, honó manúic zodi cúdu ruza raké, foroz nomaz no fore, íbar córiyotor bidan ki? Íbar ruza óibo né náki no óibo? Íba tarabir nomaz no fore de óile íbar ruza sóhi óibo né náki no óibo? Ar uggwá manúic cúdu tarabir nomaz fore, kintu ruza no raké, foroz nomaz no fore, cúdu ecaror nomaz fore, íba ruzadar hoó zaibo né? Íba Romodonul Mubarokor suabor malik bonibo né náki no bonibo? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Romodonul Mubarokor ze somosto foroz ruza ar foroz nomaz asé, un sára bad baki zun ebadot asé, iín óilde Romodonul Mubarokor hususiyat ólor bútore tarabir nomaz, mera muhtaram dustó buzurgó. Ó duniyar musolman, honó manúic zodi cúdu ruza raké ar foroz nomaz no fore, zodi inkar no gore de óile, manúic íbar ruza sóhi ói zaiboi, nomaz no fore de yíanolla, nomaz no fore de yíanor gunar mazé camil óibo de. Ar bad baki cúdu íba ruza raikké, foroz nomazore inkar no gore, no fore de eri, honó harone, kintu góttu no neile, górot boi de, kintu ruzagín ki no gore, no sáre. Endilla óileyo íbar ruza sóhi no hoó no zaibo, kintu ruza sóhi ói giyói. Kintu ruza rakíyore banda tui nomaz foribálla thík moto mosjidot zaibar mouka no mile de óile, tóile tuáñr ruzar mazé gondogolor fal lage, añárattú yián buza foribo. Kintu sababik maincóttun honó manúic cúdu ruza raikké, nomaz no foren hoódde óile, íbar ruza no óiye en hoó no zaibo, íbar ruzar zagar ruza sóhi ói giyói, bad baki nomaz no fore de yíanolla, íba Allar dorbaror mazé muákaza óibo. Ruza rakíyore eto boro ebadot yían, ruza zendilla foroz, ar nomazó zendilla foroz, honó bec hom sára. Te tuñí ruzare torojji diyo, nomazore torojji no do mani, Allar ekkán foroz ebadotore tuñí fosóndo goijjó, ar ekkánore tuñí amolor maiddome fosóndo no goró de yían buza za, yíanolla kothín muákaza óibo kiyamotor maçor mazé, kintu ruzar zagar ruza ki ói zaibo? Sóhi ói zaibo. Ar honó manúic tarabir nomaz no fore, ruza raké, fañs wokto nomaz fore, kintu tarabir nomaz no fore. Tóile íba tarabir ebadotottú boncito ódde, mahrum ódde. Íba ruza raikké ruzar sóab faibo, nomaz foijjé nomazor sóab faibo, Cúdu tarabir nomás no foródde yíanolla tarabir nomásor sóabottu mahárum ódde. Ar endilla tarabir nomás no foríyore lagatar zodi no forót táke de óile, tóile ek dóronor manúic íbattú Allar nobir súnnotor uore manúic íbattú ekkán tokfif ói giyói, hálka foni ói giyói, yíanor harone manúic íbar imanot foijjonto dákka laganor sombabona beci asé. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, tarabir nomás mosjidot aiyóre jamator sáte foribólla cesta goríba. Jamator sáte foron de óile arekkán sóabor baki boniba, yían óilde witiror nomás ziyán asé, yían jamator sáte imam sáhebor sámne diyóre boro jamator sáte foribár cúzuk óibo, subhánallah. Ar Romodánul Mubarakor modde honó uzor nái de óile, íbar witiror nomás yían jamator sáte forónnanor hotá asé. Imam sábore faiyón, imam sábe nomás forar, tarabir nomás forar. Añára cúdu tarabir nomás cán céc goijjó, ar bad baki witir górot zai fori. Kitabot hoódde íba kamil sóab faito no. Jamator sáte zodi tarabir nomás foijjé de óile, íbar witir kiyór sáte fora foribó? Jamator sáte fora foribó, tohón íba kamil sóab faibó de. Tarabir somporke kissú mosala mosail zani rakón dorkar añárattún. Romodánul Mubarakor fozilot somporke imam ókkole, hótib ókkole onoráre sáptaye sáptaye, jumaye juma boyan gorér. Mosail boyan goríbo, onorár sámne ziyán mukoddoma fec aiyé yían boyan goré. Kissú kissú mosala, kissú siyon siyon mosala bohú manúic ókkolottu zana no táke. Zemon, Romodánul Mubarakor modde honó manúic jamat céc ónor for aiccé, imam sábe ki cúru gorí diyé? Tarabi cúru gorí diyé. Háfez sáb ókkol tarabi cúru gorí diyé. Ehón ki one tarabi foribán náki age foroz fori loibán? Hoóde age foroz fori loibán. Aññí foroz foillé kintu undi ki zargói? Tarabi zargói, kiyal rakíban. Foroz fori loibán age. Foroz foriyóre taratori one tarabir mazé cámil ói zaiban de. Foroz foitté foitté tarabi dui rakát, dui rakát, ho rakát giyói? Sair rakát giyói, mesal hísabe. Sair rakátor fore one imam sábore dóijjon, tarabi forat di tarabi. Tarabi foitté laiggón. Tarabi céc, onottún ho rakát táki giyói? Sair rakát táki giyói. Ehón beggúne kiyót niyot bañdí félar? Witiror niyot bañdí félar. Ehón one keén goríban? Beggúne witiror niyot bañdér, one hoón de ki witir to tarabir fore na. Ehón añáttu to tarabi táki giyói, tóile aññí taratori fori di. En hoiyóre zodi one abar tarabi foitté tiyon de óile, onottún Romodánor modde jamator sáte witir imamor sámne diyóre forónnan ze ekkán wajib asé, wajib torok ói zaibói, ki loiyóre thanathaní dite? Sunnot loi thanathaní dite. Sunnot loiyóre thanathaní dite, onottún imam sábor sáte Romodánul Mubarakor modde cústo córil táke de óile, beraimma no de óile, imam sábor sámne diyóre witiror nomazor modde córik ónnan ekkán wajib ebadot asé de, yían nosto ói zaibo. Etolla tarabir nomaz zodi honikka hoi ek rakát lon no fa de óile, age foroz tán taratori fori diyóre imam sábor fúañr córik óibo. Háfez sáb ókkolor fúañr córik ói tarabi fori félaibo. Tarabi céc gorí hoi ek rakát zon táki, ín óile one witir nomaz fori baade ki goríban de? Foriban. Age witiror mazé cámil ói zaiba goi. Háfeze Kuran ókkolor fúañre, zará tarabi forar, ítarar fúañre age witir gán fori félaiban. Erfore one górot zai foille foron, mosjidor ek kunat zai foille foron, aste aste one tarabi gán thani di félar. Maincé buzí no fare, maincé mone hoibo de ki, íba macállah, tarabir nomaz forar foriyó muhábbot asé, bálobacá asé, íba tahajjudor nomaz forer. Erfore onottún táki giyé de nomaz ín one tahajjud, tarabir nomaz zin táki ín thani diba. Yián óilde cústo bidán, sóhi torika. Ar honó dóronor ektelaf no tákibo. Ar añára nomazor cómoi prai cómoi duiyán jinis boro boro búl gorí, ekটু kiyal goríban. Honó manúic tarabir nomaz óile ók, foroz nomaz óile ók, íba imam sábor fúañre córik ói giyé, imam sáb rukút giyé de hálotor mazé. Kintu íbar za cúru imam sábor rukúttun sami Allahu liman hamida hoó cúru ói giyé. Íbar tosbí fori faijjé né eçé? Córiyotor mosala óilde imam sábore rukúr modde hompokké tosbí fa foribó nottún. Subhana rabbiyal azim. Eilla ek tosbí hoité zetún lage, hompokké tún cómoi imam sábore hoçé fa foribó nottún? Rukút fa foribó. Tohón one rukú íba rakat íba faiyé hoó de. Ar zodi one giyón, imam sáb fúañre uçí giyé, bout gom manúic foijjonto. Hoóde imam sáb uçíle aññí to ki? Bas, rakat íba goni félaiye, íba mone goijjé rakat íba ki. Córiyotor bacá onuzai manúic íbar rakat íba sóhi noó. Rakat íba faibolla imam sábore kiyót faa foribó? Rukut faile noóibo, hompokké ho tosbí faa foribó? Ek tosbír andaze hompokké imam sábore uñít óiya faa foribó rukur mazé. Tohón onor rakat íba faa giyé hoó de. Arekkán jinis mone rakíban, bout manúic ókkol namás forer somot قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد íba hoóde rukut zaiyóre, taratari fori féladde namás. Kuranor tiyam mazé céc no goré, hoçé zaiyóre céc goijjé? Rukut zaiyóre. Sura zibá dóijje, إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر hoódde íba rukut fúa no giyé. Duwa di gorí fori féladde. Hoóde íba namázor céce íbattún sójidaye sáhu diya foribó. Hoóde eçé ki sójidaye sáhu diya foitto? Ín onora bairor hotá hoódde no, góror bútore hotá hoódde, beçiyain hondilla foródde, aññí de ki re, engori taratari eçé zaiyóre ki hodún foró fán lage. Aññí de namás tui eçé zaiyóre ki foijjó? Hoóde kerat íba foijjá no de, eçé taratari céc gorí félai de. Kerat íba foijjá no de, eçé taratari céc gorí félai de. Ehón córiyotor mosala óilde Kurane Kerimore tiyat foron. Eçé rukut zaiyóre foijjé de tolla. Rukur zagat zaiyóre, rukur estanot zaiyóre Kurane Kerimor telawot goijjé de tolla, zar zagat taré telawot no goré de tolla, foroz ebadotor mazé, foroz ebadotore ziyómma telawot gorá foré, yíyot telawot no gorí íbar zaga hórkot gorí arekkán zagat zaiyóre tuñí Kurane Kerimor telawot faa giyé de tolla, tuáñttú sójidaye sáhu diya foribó. Háyator modde, moloiyól baade, foijjé din baade, añára zará awam ól así, háyat 60 bosór guzori giyé de honódin sójidaye sáhu diyón buli hoitó faribá né nái? Ar endilla no buli hoitó faribá né ki nái? Kintu fua uggúa hañder, mare re mare, إنا أعطينا hoódde íba eddó keçe, ar eddó keçe. Rukut zaiyóre zodi Kurane Kerimor alfaz zodi bínno uggúa cóbdo zodi eçé bebohár goijjó, hattá ke matá zuka diya, rukut zaibar cómot matá zuka diya, eçé foillé uddú ki diya foré? Sójida sáhu diya foré. Tóile bazi ól muciyar tákiban, namázor ki kúb guruttofurno kissú masáil, iín añára no hoité, no hoité, no hoité, no hoité, añárattún ekebare dil nosto ói zar, uzur tarattún fusár no gorí añára, beha beha masáil, uzur tarare yó hosto no dir, iddurot táki zargói. Kerator telawot íba zodi tuáñttú rukut zaiyóre zodi ekká gorí forá foredde óile, eçé íba foijjá no de, taratari eçé zaiyóre ekká gorí fori diyó. Yíanor duara sójida sáhu lazem ó, yían ekkán tuáñr están torok goríyóre arek estánot zaiyóre, arek zagat zaiyóre Kuran telawot goijjó tolla. Kuran telawot boiçát no, rukut no, sójidat no, rukut no, kiyát? Tiyat. Kurane Kerimor telawot tiyat. Hé, ono biyaram ói zai to ono boi fori faribá né, eçé to beggín át kuni maf óibar. Osusto óiyo, théngor mazé, nolar mazé, rot golaiyó, uzu óite no faro. Tóile íba boiçá yían onalla tiyar moto. Uzur sára, zibá añára duñri aiyóre rukut zaigói, Kurane Kerimor telawot eçé zaiyóre mari di, íbar duara sójida sáhu lazem. Basi faijjum né incállah. Romodonul Mubaroker sobsaite guruttofurno ebadot diyan ekkán óilde namaz. E namaz hono manúic zodi Romodonul Mubaroker modde thík moto adai goitté sádde óile ekkán foddoti, óde ze uggúa azan fúnaiyér, azannor ekká ehteram goríba, azannore somman goríba, kéloiya kéla bondó goríba, ham goróiya ham gorá bondó goríba. E azanore izzot goijjó de yíanolla Allaye tuáñre fañs wokto namaz thík moto adai goríbar suzuk gorí dibo, alhamdulillah. Erfore zaiyóre foroz ebadot ruza. Ruzare zodi hono manúic zodi age edde fore zodi ki raikké de óile, thík raikké de óile, onorar foila sáte hoilam de, ruza uwá ze añí bála gorí gorí rakíbolla sai, añáttu dilor mazé cubá no aiyé fán, sondeho no aiyé fán, endilla gorí rakíbolla sai de óile Islamik kelendaror zorurot asé né náki nái ze? Imam sábore thiañ diban faille 100 thiañ, 200 thiañ, huzur, ze hono surote one thengna uttún ekkán kelendar aní ekkán añáráre doon na, noóile añárar dil itminan no. Ar noói mobailottú honíkkattú loon. Añára onoré folo gorí, onor fisé nomás fori, onoré imam banaiyé, añára muktodi. One za hon ta, neká zendilla gorá zon endilla. E nomás zendilla foron endilla. One zodi folo gorón de óile thaimoré bas fura giyé, añára itminanor sáte tákit fari. E thaim thikilor zodi añára lehaz rakídde óile, thaim thikilor zodi ehtemam rakídde óile, ruza raká cúru ar ruza báñga iftarir maddóm diyóre céc. Duiyán thaim zodi honíkka zodi ehtemam gorédde óile, Allaye bóle manúic íbare Romodonor ruzare kamel báfe rakíbar suzuk gorí dibo, alhamdulillah. Ruzar sobsaite boro ebadot hoón ze? Ki ki? Nomás, ruza, namaz, ruza, namaz, ruza. Namaz honikka zodi Romzanor mazé thík moto ehtemam goríbolla, Allar dórattu basi, Romzanor mazé thík moto namaz adai goríbolla saádde óile íballa hoón ham ze? Ekkán ham. Azan dile azanore ki gorón? Oba ki gorón? Ehtemam gorón, somman gorón, izzot gorón. Allah, Allar awaz aiyér azan der. E azanore somman goille, azanor sommanor borkote Allah íbare namaz yián foribálla mouka milai dibo. Aijja noóile hailla, hailla noóile foiccu din, onore hámaha beci beci foros ebadotor mazé, foros namazor mazé camil óibar suzuk gorí dibo, zodi azanor ehtemam gorón de óile. Ar ruza cúru ar céc, seheri há bondo gora ar ruzar iftari gorar thaim, e duiyán thaimore, cúrur thaim ar cécor thaimore zodi honikka lehaz goredde óile, somman goredde óile, ehtemam goredde óile, Allah manúic íbare Romzanor mazé ruza rakíbar suzuk gorí dibo, alhamdulillah. Ruza rakíle ki óibo? قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ó fordanocin maa boináin ól, e Romodánul Mubarakor ruza diyóre manúicor ki faida óibo, ki ufokar óibo duniyar musolman ól? Allah taala Romodánor ruzar mokased ólor bútore ekkán boro moksod boyan goijjé de, moksod yiánor nam Allah taala e ruzar usilai banda íbare kamel muttaki banai dibo, alhamdulillah. Ze muttaki ókkolor lai Allah pak Rabbul Alamin Kurane Kerimor modde ufoharor hotá boyan goijjé, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Allah taala duniyar zominor modde pitibir manúic ólore zedún Kuranor ahkam ókkol zanai diye, ere bútore jonnot edde jahannamor ahkam ókkol zanai diye. Jonnot hárálla toiyari goijjé, jahannam hárálla toiyari goijjé. Allah hoódde, jonnot ziyán asé yían añí Allah pak Rabbul Alamin muttaki ókkolólla añí Allaye toiyar gorí raikki, alhamdulillah. Etollá Allar nobi formar, إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة. Zeéñtte Romodánor mac zeéñtte cúru óibo, Allah taala e Romzanor ruza rakíbo de banda bandi íballá jonnotor somosto dorwaza beggún kúli dibo, alhamdulillah. Hoódde huzur, Romzanor mazé jonnotor dorwaza yó kúli rakíbo buli hoór, jahannamor dorwazaré bondo rakíbo buli hoór. Ehón añí ki jonnotor dorwaza bái solir náki jahannamor dorwaza bái kodom forór, kené buzím? Mere muhtaram dustó buzurgó, baiththá ekkán mesal dile buziban. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde somazor modde somoi somoi mazir fokkottún, siyasir fokkottún, hono hono songostár fokkottún, añí edde góror modde hono hono somoi malor thukin, endilla bostar thukin, age age manúic zara accíl beggún endilla thukin faito no náki no faito? E thukin yíanor tarík, hoto tarík, thukin yían hotókkunor mazé zaibolla hoóye, honnót zaibolla hoóye, manúic ei thukinor hotá honodin zehenottún, kolobottún honodin búli no zaito. Onore hoto dinor mazé soil de, hoto dinor modde onore racon de, yían somazor hono manúicor zehenottún búla no za. Kiyólla hoitó no, mere muhtaram dustó buzurgó, one zanon de thukinor bútore onor fuaindor rizikore golai di raikké Allah pak Robbul Alomine. E tarík íbar modde Allah taala onor fuaindor rizikore muhaiya goríyore onor kendoror modde, onor ofisor modde foóñsai diye. Yían onottún zehenor mazé gáñti raikkón de etollá, onottún ek mac céc on foijjonto zehenor bútore tarík íba honodin foórai no za. Onottún thukinor hotá yían honodin foórai no za. One onor fuaindor zibika, fuaindor rizik Allah taala ere bútore golai raikké de yíanore onor kolobottú mani loiyé de etollá. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor modde zodi hono manúc zodi Allah taala insan zatilla jonnot banai, jahannam banai, ar muttaki ókkolor lai jonnot banai buli hoór, ar asól thíkana to jonnot. فآثروا ما يبقى على ما يفنى. Ó duniyar musolman, duniyar zominor modde hótom ói zaibo de yíanottún aró ziyán hótom no óibo yíanore torji do, yíanore age do. Duniyar elóm zorurotolla cíko, ahérator elómore bicí gorí cíko. Duniyar elóm basi faribár andaze cíko, ahérator elóm zoto barai cíke Allah taala toto manúc ibáre muttaki banai dibo, alhamdulillah. Duniyai ziyán hótom ói zaibo, hótom no óibo de yíanore, hótom ói zaibo de yíanottún aró torji do de. Aññí edde hone kolbor maze diyóre zodi añár asól monzil zodi, añár asól thíkana zodi jonnotot dóre, ai Allah, añáre ekká jonnotor amol goríbolla ekká rogbot foida gorí do. En hoiyóre hono bonda zodi bar bar Romodonul Mubaroker modde zodi bála amol goríbolla zodi aññí edde honor dilor maze zodi torof foida ódde óile, tamanna foida ódde óile, nomazor mikká bar bar rogbot za. وقلبه معلق بالمساجد. Duniyar zominor modde en nekkar manúc ól asé, ze nekkar manúcor hanor modde awaz fúnonor fore fore manúc íba toratori mosjidot zaiyóre nomazot camil óne náki no? Ó duniyar musolman ól, Romodonul Mubaroker modde en nekkar manúc ól asé, ze nekkar manúc Romodonor cúru óite loiyóre céc foijjonto ek wokto nomaz nizor górot no fore, mosjidor maze laçi dóri dóri zai óileyo fañs wokto nomaz foredde nekkar manúc asé né náki nai? En manúc zibar bútore cókti no tákileyo Romodonul Mubaroker 30 ruza foijjonto íba honodin no sáre. 30 ruzar cúru óite loiyóre céc foijjonto raikké de manúc maiyafua morotfua asé né náki nai? Abar Allaye cókti diye, takot diye, mere muhtaram dustó buzurgó, zuan ónor uore yó kudrot, takot Allah taala manúc íbar kolbor bútore, cóktir bútore beggún dhukai donor uore yó forda diyóre íba góror bútore, góror baire duanor modde fordar sáte forda lagaiyóre sigaret tanedde, biri tanedde, akis biri, abul biri tanedde, nasta hádde, sa hádde, endilla Allar naforman bonda ól asé né náki nai? Ó duniyar musolman ól, one ki jonnotor rastattú golon náki jahannamor rasta diyóre golon? Allar nobir Muslim Corifor hadis onuzai, Buhari Corif, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur bornona onuzai, Romzan aile jonnotor dorwaza kúle, jahannamor dorwazare bondo gorí de, ar cóitan ókkolor dorwazare, Allah taala cóitan ókkolore golar modde sikol lagaiyóre somundor sorer modde boro sagoror mazkane loi zaiyóre bondo gorí raké buli hoór. Ai Allah, añí Romodonul Mubaroker modde cóitane añáre gereftar gorér né náki no gorér, yián kene buziyum? Añí jahannamor rasta di añçir náki jonnotor rasta di añçir, yián añí kene buziyum? Yián buzaibolla añí edde onore ekkán mesal di do, duniyar musolman ól. Añí edde onottú zodi nomaz foribolla mone hoó de óile buziba, Allah taala onore jonnotor rasta diyóre golar. Ó ma, ó duniyar musolman ól, juan ól, Romodonul Mubaroker modde zodi ruza rakíte onor córilor maze fatla lage de óile buzi fariba, Allah taala onore jonnotor rasta diyóre añçá. Ar zodi onottú Romodonul Mubaroker modde beci beci sodka goríbolla mone hoó, mon háder, ai Allah, añí zodi 1000 tákar malik zodi óitam, 1 lokko tákar malik zodi óitam, ai Allah, somazor hono gorib manúcor mukor maze hándani no rakítam, beggúnor mukor maze háñci fuçaitam, subhanallah. Ó bonda, tuáñr kolbot zodi manúc ólore sodka goríbolla dilor maze rogbot foida ódde óile, ó bonda, tuñí mone goríba Allah taala tuáñre jonnotor rasta diyóre añçár, alhamdulillah. Ar onor dandake, bandake, fokir, miskin, yetim ókkol asé, góror modde háito nai, loito nai, kessú nai, emon manúc ó asé, e manúcor dike takai takai zodi onor dil hañde, mon hañde, hé Allah, añár dandakar manúc lak kuti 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 thiañr malik, endilla maincé e bolokor modde 10 gór femili zamai nai, 10 gór femili endilla hono kessú nai, gorib. Gusto kini háibolla mone hoódde kini háiyer, fuainzindor cehérar modde háñci fuçai no fare. Ai Allah, e dóni manúice saito dine 500, 500 zodi thiañ dito, ítara fuainde honodin namok hala no goitto. Ai Allah, one zodi añáre 10,000, 1,000, 50,000, 20,000 takar malik banaita, añí Húdar kosom gorí hoi, añár foketor mazé no dhukaiyóre, e gorib miskin ókkolor feçor mazé dhukai diyum. Endilla kolbor bútore zodi aidde óile mone goríban, Allah tuáñre jonnotor rasta diye añárar, alhamdulillah. Ar zodi mere muhtarom dosto buzurgo, ar lamba cómoi no goríyum, hótom gorí diyum. One zodi duan kúliyóre zodi duanor bútore zodi sá fan gorí farodde óile bonda, Allaye onolla ze jonnotor rasta kúli diye, one jonnotor rasta basai no gorí, one jahannamor rasta basai goron. Azan fúnonor fore, fuainte sehri hónor fore one emon babe hána háiyo, kafere háfan háiyo, Moge háfan háiyo, musolmane háfan no hó, boddin ókkole háfan háiyore, onottún ar fojoror namaz jomator sáte foribolla mone no hoór, ze namaz somporke sorboprotom sual goribo hoiyé de namaz. One ki Romzan aiyé de óile Romzanor mazé ki onore Allah fojoror namaz maf gorí diye niki? Cúdu imam sáb zaiyóre fojoror namaz forar, dui ekzon tobligi sáti zaiyóre fojoror namazor modde camil ór, ki alem hó, awam hó, mastor hó, daktor hó, injiniyar hó, góror modde sehri háiyore gúm zai tákodde bonda. Allah zodi tuáñttu fusár goré, ó bonda, ruza rakónor fore fojoror namaz ká górot foijjó, mosóidot ká no foron hoi sual gorédde óile bonda, e añí edonor torika iyanor mikká saiyóre zodi risarc gorédde óile, añí Romodonor modde jonnotor mikká no añçi, jahannamor mikká añçi, nauzubillah. Azan donor fore dukan zodi bondo gorí no fari, duanor modde besa kina táki giyé, boro duainna, sóro duainna, fekari duanor malik, sóro duanor malik, ze hono duanor malik, matár modde thufi asé, Romodonor ruza raikké, azan fúnonor fore zodi tuáñr bebsare bad di zodi tui mosóidot zai no faro de óile bonda, tui jonnotor mikká zor de no, jahannamor rastar mikká zor, nauzubillah. Etolla mere muhtarom dosto buzurgo, Romodonul Mubarakor modde diyan sobsaite boro ebadot ruza ar foros nomaz. Bad bakigin zodi one no goron de óileyo onolla beci dora óito no. Kintu foros nomaz ar ruza zin asé, 30 din foijjonto thík moto adai goríbar zodi muwasakot loit faron de óile, Allaye duiyan boro boro foros ebadotor usilai bad baki ebadot asín onore asan gorí dibo, alhamdulillah. Are tahajjudor nomaz to duror hotá, esrak to duror hotá, awabin to duror hotá, sasto to duror hotá, tahajjud to duror hotá. Foros nomaz tán thík moto foitto no farir. Ibálla niki jahannamor dorza bondo ói zai de Allaye? Ibálla niki jonnotor dorza kúille de? Ibálla niki cóitanore bondo gorí raikké de sigol diyore? Nahi. Zibá Romodonor guruttofurno duiyan ebadot thík moto adai goríbo, Allah bad baki ebadot zon asé, iín ibálla asan gorí dibo, alhamdulillah. Allah pitibir somosto mumin muminat ókkolore Romzanor mazé sodka gorí no failleyo, nofol ebadot fori no failleyo, Kuran telawot gorí no failleyo, ki hoó de endilla tahajjud nomaz fori no failleyo, homos kom foros nomaz ar foros ruzare thík moto adai goríbolla Allah añára beggúnore toufik nosib formauk, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ji. Ítara hoódde ki faijja manúic beggúne ar no deké de honó manúic asé né eçé? Eçé faní nili, felaite nili de eçé dekér. Soli sura dite de eçé dekér, ar keéngori añçe nili dekér. Cúdu iyón de ki no deká foredde? E faní felaite de diyam mazé bóle, cúdu kiyó hézab fan de, kiyó urna ekkán de, kiyó be kessú no de. Góror manúic dúa beggín, cúddor báiyain de dhíke giyé dekí de, dekí de. Forda, maiyafuaindor forda, hár hálotor mazé maiyafuain hodin sotor ze. Hadisor modde al mar'atu auratun cóbdo bebohár goijjé. Al mar'atu auratun mani sotor. Tar mani ki hoiyé de, maiyafua matá óite loi théng foijjonto kitor? Sotor. Iya ebbare ottú hoor ekkán diyé de, ebbare sotor jamikká hoor diyé de. Sotor bad diyére sotor hoor diyé zargói de duror mazé. Maiyafua matá óite théng foijjonto sotor. Muhtarom dustó ahbab ól, asól mul hotá óilde, maiyafuainde iín biccác no goré de kiyólla hoitó faro né? Maiyafuare cíkka donor zimmadari óilde hár? Zamair. Ó bái, hár? Zamair. Goto hailla, goto hoyek din age, búthor age, Camp 6 or mazé mahfil goijjé de. Eçe hantara gile eçe fúinne yián. Hocce bogge hoódde. Zamaiye bóle ki hoódde, dhuwá sá zaite maitto saiye. Hoódde dhuwá iín hoódde, giya, tuñí hábai de niki sorkare hábai de, ar ke maitto laiggé. Zamaiye hoódde giya, toi eçe aibar age, giya, Bormat hone hábaiye? Bormat aññí hábai de no de hocto gorí. Tóile buzá zadde ki, tóile dhuwá, dhuwáttu uggúa aññí bolai de. Eçé sorkare zibá bolai besa no marir né, aññí zibá bolai besa mari de bodori. Keén hoódde só, aññí tor no háir, aññí sorkaror thiañ diyóre ki háidde? Hána háidde yián hoódde. Tóile sorkaror thiañ di hána háir yián hoódde óile, añár tor thiañ di no háir, tor hamani no háir yián hoódde óile, maiyafua íbaré zamaiye suk tulí saibar honó suzuk asé né? Zodiyó táke kintu eén decót aiyóre foóñsco goi, zeçé tin talaikká mosála zodi one sordar ókkolor hañsé zon, hontarar hañsé zon no hoóidde, buijjó né? Sordar ókkolor hañsé zodi zon eçé bisarolla, razi né? Razi. Tuiyó razi né? Honó boitte hosto fosto gorí hoó goi. Honó boitte hosto gorí háito gorí talak de félaiye. Talak diye maiyafua dó morotfua ki goríbar? Zaibo hoçé maiyafua. Ítarar hotá thík asé, zukti. Ehón aññí zodi ítararé zodi zuda gorí dite óile górot duiyán lager. Kamorát duiyán ói zaibo, foritte kamorát manibo niki? Notun borotte bái félaibo dóri. Ehón siyasir hotá óile, fulicor hotá óile, ítararé añára alada gorí dite óile zaibo hoçé duizon. Honó boitte hosto fosto gorí táke goi bái boin duizon. Ehón moulovi sábe hoilé, hotib sábe hoilé ar honó haz óito no. Ítara ki hoó de, añárar siyasi ki gorí di félaiye, ham banai di félaiye, ar kessú gorá no foribó. Hosto gorí kintu ítara tái zar goi. Ar mosála ki no gorér? Foriskar no gorér, honikka zai kessú no hoór, hoilé hoibo de ki, "Aññí tor háir niki, añáre no háir de." Zaikka zaikka fuare uçó, etún raitta ki tun gor giya, górot gólor. Fuaye mare hoibo de ki, "Betailla óile górottu zaiyum boi de, honna hon." Ehón mattú dóri goi, bafottú dóri dóri goi, hári etún hosto gorí biyai de fua ekkán, fua daibo buli hoór. Zaile to aró beci háraf ói zaibo. Ó, thík asé, iya 12ta baze aiccó na, samne faille 1ta baze aic. Toóu kessú hoitam no. Tóile hár ekkán haz, one hálal háramor boyan hon, ki hoó de, jayes najayesor boyan hon, forda befordar boyan hon, beggúnor ekkán mosála uçí aibó de, aññí tor háir niki? Beggúnor gura gurai sailé aññí tor háir niki? Beggúnor muda gurai sailé aññí tor háir niki? Nomás no, nomás kiyá no forór uçó? Aññí tor háire no forir né hono? Sorkaror háire no forir, tottú keéngorí ore gaar samutar. Kintu zodi somazbondi zodi Arkanot accíl endilla somazbondi ói tákito, beggúne gettinnot dóri one mosjidor mazé sóidar no felaito? Uçé, tor sasa, ibá tor sasa, sordar ibá, tottú corom no lage? E bekkol en no hoito? Ibá tor mou, ibá tor baf, ibá tor bafor bái, tui halloi re sokore geñça geñça gorí saiyós de. En hoi, mosjidot aniyóre adiya muke sóida no diya faito. Kintu ehón no ká fare. Eçé háttú asé de ibá sasar dhikká de, kintu ibá sasa noó. Ibá mour dhikká de, kintu mou noó. Ek ekzon ek ek decór aññí foóñssi goi, honíkkare honíkke saf diyóre ekkán hukum dibar, hattá ke mazi óle foijjonto ibáre muhábbotor nozore ekkán taalim dito sádde no fare. Hótib óle to no fare de no fare, hoóre hoór. Kintu cúkkurbar aile to hoór, noóile beton no dibo to. Hoóre hoór. Buijjó né de, fozoror nomazor fore to fozail amal hala ói zargói boyan gorér de. Buijjó né de, cúdu hoóre hoór, gasór fata óite loiyóre íbar fata dó zorai felar. Allar nobi hoiyé de, cítkalla gasór fata zore fán, manúic íbattú guná zori zaibo. Hádis íba hosót bor hoiyé Allah zane, hala ói zargói fisthá. Toóu nomaz no fore, beci hoilé mottor ki, aññí íbar háir niki añár há hái. Iín beggúnor mul óilde bazi óile de, beforda solor de, iín kintu age ki no accíl, beforda no accíl. Ehón befordagán asan ói giyé de, cúdumattro eén ekkán zominot bocóbac goró, ze zomin onor zomin noó, eén rizik one háito laiggó, ze rizik one talac gorí háito laiggó de noó, one hosto gorí háito laiggó de noó, ar zone onore aní aní baçi baçi hábai de rizik háito laiggó de, etolla fuzzí aindor main monto hótom ói zargói. Allah hoiyé de, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Maiyafuaindóre sordar goríbo de morotfuainde. Maiyafuaindóttin aró morotfuain cókticali, há, kissú kissú amolor etebare. Kintu morotfuar ham morotfuaye no gorér de etolla, morotfuaye kiyór moto ói giyé? Maiyafuar moto ói giyé. Maiyafua morotfuar moto ói giyé, morotfua maiyafuar moto ói giyé. Duní zon hókumotor etebare, cáconor etebare, pawaror etebare dhoilla ói giyói. Allaye ze ekkán forók boyan goijjé, añárar ze zagar modde bocóbac gorír beháiya torika loiyóre, yiánor harone maiyafua morotfuar amolor dhoilla mikká ói zargói. Ekzonottú ekzonore dekíle, maiyafuattú ibáre dekíle morotfuar dhikká no lage, eto to maiyafuar dhikká lage de. Etolla hoó de ki, aññí tuáñr háir niki, aññí sorkaror háire bolai de. Etolla bazi ól, háram diyan zane yó beforda solonnán. Cúdu mukkán gorí dile óibo né? Tuñí giya ki hoó de, táñi hór ziyán finí zaito laiggó, táñi hór finnó de thaik goríyoré, Bormar táñi hór zuún asé ín finíyoré manúic górottu, maiyafuain górottu neele de, borhá no finí de óile, fanílla zadde óile, táñi hór yían thaik gorí finnó de óile, maiyafua hontú usol nisol beggún dehá za náki no za? Tóile maiyafua íbattú dur háiya yían nosto ói giyé de, íbar fisónottú, muúntu, dhákottu, maincár uggúa morotfuaye, begana morotfuaye nozor di saádde, íbattú háiya yían nosto ói zargói de, íba eén torikale zibon haçar, ze torikale zibon haçaile zamairé kiyór dhíka no lage? Zamair dhíka no lage. Etólla bazi ól, maiyafua matá óite loi théng foijjonto sotor, soilulla zaile zendilla borhá gat diya forer, dhaktoror zaile zendilla borhá gat diya forer, endilla onottú fanílla zaileyó endilla borhá gat diya foribó. Há, raitta zodi ódde óile morotfuaindór sokóttu basibar torika dehá zar, tóile osubida nái. One ekku dúr zaiyóre ki gorí faní furai diban, otóba zamair musáadale, fuzzíaindór musáadale faní furai diban. Dinor bela zodi faní furai diya za foredde óile, ó ma ól, kiyamotor maçor din one ze ekkán beforda óire añcthuwa hoicco fuaindór sokór mazé zenar guná bazai diyó, tuáñr córillan dahá zonor haroné, burhá sára neelonor haroné, kiyamotor maçor din e cómosto zuan ókkole onor ikká saáire zedún guná hamaiye, Allaye one uggúa maiyafuar amolnamar mazé edún zenar guná lekí dibo, nauzubillahi min zalik. Ebar bair óibo de no óibo de no. Zetodin foijjonto onor asóli moksód, asóli zominor mazé zaiyóre théng no don goi, hañdi rañdi, amburi tamburi, mari faro, dóri faro, loi faro, zeéne faro, zetodin foijjonto onor asóli moksódor mazé one no foóñso, totodin foijjonto onor fuaré one bála torikat ainto sailé faittá no, maiyafuaré fordar sáte goraito sailé faittá no, ar maiyafuain ókkol endilla uzan solat tákibo. Allah taala añárar ma ókkolóre, boin ókkolóre befordogittún hefazot tákiyóre faní furai zaibo de yían mazé yó hala borhá gat dibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Ruza táki bol kéla zaibo né, hoódde ziya. Ruza rakíyore kissú jinis goródde óile manúic íbar córilor mazé ek dóronor klanto srísti ó, zemon futbol kéla. Romzanor age ruza rakíte hoiyé de, nofol ruza rakíte hoiyé de, kiyólla hoitó né? Hoódde nofol ruza rakíle tuáñttún uggúa prektikal ói zaiboi, ar Romzanor ruza rakíyore tuáñttú ki no óibo? Hóirani srísti no óibo. Bout manúic asé Romzanor ruza rakí ekebare gala gorí táke de, masé añçáruwa goli, ek sátor for añçáruwa bannai félaiye. Engori. Kiyólla bazi? Ruza rakí de bazi ar. Kiyólla hoitó né? Íba Romzanor age uggúa ki no de? Training no de? Ki no de? Ruza Romzanor mazé rakíbolla uggúa Romzanor age ki no de? Training no de tollai. Yá yó ruza rakí baade zodi honó manúic endilla bári hás goré, ki hoó de, bol kéla, futbol kéla, tóile íbattú hoón hóti ó saiyó na. Ek nombor, íbar gar gám zeéñtte dóri zaiboi, gar gám iín óile manúicor córilor cókti bol ek dóronor. Gám zori zailé ói, tohón manúic íba galot saibba ziyán asé yían fúai zaiboi. Íbattú fanír tirais lage. Fanír tiraise manúic ókkolóre honó honó cómoi emon fifasárto bana, emon ki hoó de musibotot féla, emon ocántit fori zagói. Íbar ruza céc óibar age age, "Ó bazi ólle, añí ar honódin no raikkúm de. Ó ma, aijja dinke 2 gónta dhoóñr ói falla, 8 gónta dhoóñr ói falla, ó ma, añí ar honódin no raikkúm de, íba añí din no de, íba goijja óibo." Tóile ruza rakíyore Allar cóntuctí laf goríbolla, onor zodi abostín zodi kafer ókkole deké hoibó de, "Ó bazi, dine din mon no hái ken mori zagói de endilla ken ruza Allah foroz gorí diye bóli Islam dormor mazé, etolla ere añára Islam dormo kobul no gorí de, nauzubillah." En no hoibó? Bout mosola ókkol asé. Ruza rakí futbol kéla za. Futbol kéla zodiyo lirriyadatil jismiya, córiror orzisolla futbol kéla, kintu futbol kélar mazé bicí hárami kiyó cámil ó. Zemon sotor dahá zadde óile háram cámil ó. Morotfuaindór sotor añçu óite nagil foijjonto. Fen fenni dibo zodi añçur uore dahá zar, sotor dahá zar náki no zar? Náki ene hálal faiban? Háram no né? Futbol kélar de eçe uggúa bol, beggúnor lati fore, sáta, matá, íba mazé mazé nalat ó fore. Íba aniyóre abar Allaye ze matáre ki diye, mori giya, kobor giya, mar feçottú abiccót foijjonto forda diye, beggún landa guna diye, matáre ki diye? Forda diye. Ítara sammut gorí marer de eçe. Hótiza hátoró fehánar leftinot giya sári di diyum, beggún aiyé bolot foijjé, ino matát foijjé. Tui matáre somman goijjó náki beizzoti goijjó? Guná no? Sinema Kuran asé né? Eçé Kul Huwallah Córif asé né? Sina ibá ende hát gorí engori diyóre bol oñsodde. E sina yiánoré Allah taala eto somman goijjé, izzot goijjé, kolob eçé dhúkai diyé sinar mazé. Buijjó né de? Bam dhákor dudor sair angul nise kolob asé buli hoór manúic ókkol. E sinar bútore Allah eto takot diyé, cókti diyé, fura 30 fara Kuran Córif mukhosto rakonor moto zehen zakawat ala Allah manúicoré banai diyé, eçé bútore gólai diyé. Eçé fáñt gorí bol ibá aiyóre zodi feçot bazar dóile, sinat bazar dóile, Kuranoré ekka ekka izzot gorí náki beci beizzoti goijjé? Buzái no farim Allah de. Zibá futbol kéla sábabik, erte futbol kéla bar asé, buijjó né? Iín hoóiya hoói zaiboi, fúniya de fúni zaiboi, sokal bela uthí botté. Zari félai bas, hálas, kéla tela ami giyé honnúa waz kaim goijjé de, ítara hoó de, buijjó né? Bout zuan ókkole waz kaim goré de, zubok ókkole waz beggín ítarare hoói fán ói zagói. Kintu tar forer din mosala beggín ítarattú faa za. Endilla bout zuan ókkole waz fora dite zuan ókkol asé né náki nái? Ei masala yá endilla dhoilla óde, buijjó né ze? Te futbol kéla ibá fi nafsi hono haram de noó. Futbol kélar kissú amol lagai dedde, ze amolor harone futbol kéla ki ói zagói de? Haram ói zagói de. Sotor ar matá sinare beforda, hefazot no gorer etolla. Ar futbol kélar mazé hángir fua magir fua sudani fore, ei ze bekkúne eçé ek saiththa hoi félai de, bout ki, bout kissú cíkit fare eçé futbol kélar zaire. Fare náki no fare? Accá, cúdu iín né, futbol kélar mazé asóror nomás hoçé fore tará? E maçot fore bálla. Mogoribor nomás fori fare fán gorí adá gonthá age cúri de fálla. Ek muta adá gonthá age ek gusól tusól gorí tosbi tosbi fori gorí nomás fori fare de gorí cúri de. Accá, toi for ze ebadote, ze amole, asóror nomás hálas, mogoribor nomás hálas. Iín beggún lagi táke dóile futbol kéla ekkán halali jinis, e jinis cánore haram gorí félai de kiyé? Iín hodún harane. Futbol kélar mazé maramari hom né náki ekka ekka beci ó? Há? Mobail no dekó? Mar loi félai, hái félai, endur bidiyo banai di tará, e cóbdo hodún eçé gole, dui, loi tare. Ite kintu iín no hó. Ite bidiyo banai de, cóbdo iín de maincé to saito mone hoban, dui tare gucá di. Ki cúndor maramari sole de eçé, baba re baba. Hoçé zañsi giyé, fen hoçé giyé, kiyé façi lenda guno giyé eçé. Toi Allah Kuranot hoódde, "والفتنة أشد من القتل." Uggwá manúicoré kotol gorónottún aró fetna hoóde yián beci boro jinis. Toi fetna yián, futbol kéla moidanot hoóde no nai. Iín tin beggún milairé ki óde yián? Hoó na ze? Haram ói zagói de. Hono futbol kéla haram de noó. Toi kélar Romodánul Mubarakor modde zodi ruza rakí bade ekkán bála ebadot gorí, tuñí Kuran telawot goró, mosjide nomás foró, eçe zodi tuñí ek kufore dun haram jinis eksáte cámil gorí ruzar mazé futbol kélaiyó, thík asé, yar fore tuáñttú ocánti lagedde, hóiran lagedde, er fore fáikor gúra zaiyóre, giya maincé faní lai din no sar, ite ite no uçé, ar than dile no uçé, tole boi táikke, kiyé zaiyóre dhum mariyóre faní hái felar zaiyóre, honikka no dekón. Toi e Romzanor ocánti lager en hoiyóre faní zefat tákon yián mokru lekké kitab ola. Buzó né farim Allah? Romzanor mazé uggwá beci faní teré laiggé hoó de yá. Eçé maincé ki hoó? Uçé essa gusól óile, ite gusól goitté no óile de, koda zetun kut no hoó, etukkún faní to no uçar. E ze awas iba diyér ar silence zette diyen tuçi aiyér, aiyér sona uçar fiçot boi giyé de. Itu hoçé giyé, beci ruza raké hóran ói giyé de bazi, ekká fanír tola accílam de, arek decót accílam. Kitab hoódde, hoóde ítar ruza mokru óiye. Ki óiye? Mokru. Mokrur sáñte ruza íba falon óibo. Beci fanit, mani, uggwá maincóttu gusól goitte zettún thaim lage, gusól gorí félai faribá. Erfore tuáñttún ruzalla buli hóran lage de, yíanolla fanit boi táikko, faní zafat táikko, yíanor harone ekkán karahiyot aiyé ruzar mazé. Tin beggún cámil ódde, binna ki kéla ítara? Futbol kéla ítara. Gúmottu maye tuli no fare, "Hún noka uçar?" "Ó ma, háille ttu ruza no raikkúm." Binna bol kélai diba. Zuhuror nomaz ói giyói, asor nomaz ói giyói, mar nam mukí ói giyói, maye fuañitta tar fúañti dhahaiyé de no de. Fuar hálot buziyóre, "Ó fut, tor dhíke fuar tar ruza no rakíle bála óibo, amottú yá mosjid óibo, morile bar gora foribó." Tin beggún aiyé de kiyóttu bái? Futbol kéla hálal náki háram? Hálal. Ó bái, hálal ná háram? Hálal, kintu añára eén kissú amol cámil gorí, híndar harone ki ói zagói? Háram ói zagói. Hoto cúdu añára no de 8, 10 zon, 11 zon, 12 zon maincé giyé, 11 zon no, ek kuñto sairó dhákottu fiyara sang óiye fán gorí, ek kuñtot ki hoó de, Rohingya futbol kéla iín ebbere fura duniyai sára ói giyé, hoçé, uçé thawaror uçí saddú, hoddin eçé eilla gorí diye bóle, Yahudi Kiristan ókkol koros nan boni giyé, eçé dui zon uçí running gorí diye diya, koros diye fán ói giyé, eçé bútore uçí saddí. Network asé dé, eçé giya hodún asé dé, giya thaçal foille intin no, giya no óibo la. Eçé uçí saddé 8, 10 zon uçí Ingris. Boroi gas, am gas, haththal gas, hono kissú bar no de, hodún góror uçí uçí saddé, góror dé guñça báñgi durut gorí fori giyé. Hondilla fozilotor amol gorór só. Ítara beggúne hoçé foijjé dé, eçé nomaz salor foijjé dé na. Te iín one keéngori hálal óiban? Iín óilde añárar dukkór hotá, ferecanir hotá. Duc ki añárar náki sorkaror? Sorkare hoódde ó, iínoré añára kéla téla nodile sur goríbo né, hañçi goríbo. Etólla añára keintin tin goríyore cánti rakidde, kúci rakidde en hoódde. Sorkare duc di faribá né? Ítara onorá cánti saádde, kúci saádde, sur goróya no bonofán, dhahañçi goróya no bonofán, maramari hánaháni no bonofán, asóror thaimman uikká loiyóre onoráre gónta der gónta ikká thaçar diye kúcir sáte. Ítarare keéngorí duc diba né? Duc to añárar. Añára suri gorídde, dhahañçi gorídde, háraf házma somoi háçaidde, etolla tará añárar ekkán thaim loiyóre futbol kélar mazé ki di félaiye? Thaim di félaiye. Etolla bazi ól, no kéle féle beci behétor. Ar nizor nize kontról gorí rakít faijjó, osubida nai, añáttu fanir tres no lage, hóran no lage, huzur, osubida nai, fottín kélai añáttu. Zettán loile osubida nai. Onorá zodi futbol kélai zodi sokal bela hóran gorí no fare, nomazó thík táke, ebadotó thík táke, tarabiyó thík táke, nomazó thík táke, beggún thík asé, tóile kéla goi osubida nai, yián hono baki. Tobe kintu kéyal goríba, one zehétu ruza raikkó diba, izzot wala ruza, nomaz foribá din izzot wala nomaz, ar one beci sommanito somazor modde háfiz Kuran, alem, mastor, daktor, onoré maincé beggúne sine, ére zodi one añçór uore tor hoot tuli zodi ete den théng fiksa raki, ban théng di fút gorí bol mare de óile, abar matát félo de óile, sinat félo de óile, iín tinor harone onor foti uggúa maincór híngsa ai zaiboi, onor foti uggúa maincór háraf nozor ai zaiboi. Etolla basonnán beci behétor. Farim né de incállah? Iín rait céc ói zaiboi. Ezon ekkán ekkán fusár goille gúm zana foribó, fojor thaim bole. Ji. Kemfor mazé ze duan ekkán di ze, gohot añí duan di, duanor mazé zamai bou agara di na, bou ar bou agara di zamba bazar zagói, hole to besa kena besa, indor babote ki? Mani duanor mazé maiyafuain bou agara di hoddiri diya. Eén no ze? Eki masala de, duanor mazé maiyafua keéngorí bou agara dibo de añáre hotá bazi. Keéngorí bou agara dibo de duanor mazé maiyafua. Kintu Arakanor kissú kissú elakar mazé kissú manúic ókkol, kissú kissú zagar mazé maiyafuaindóre duanot bou agara di kissú rewac banai félailé de. Kissú kissú zagat. Boli bazar, toli bazar mazé kissú accíl, ar boli bazar manúic táile guccá no óiba deri. One no óit fare, one górot dehá de óit fare. Kissú kissú zagar mazé ki hoó de fan besa, ikká besa, iínor mazé maiyafuain estemal goittó, maiyafuaindóre bou agarai dito. Buijjó né ze? Iín óilde eén foribar, endilla foribar, ze foribar lawarisor moto. Ítara córiyotor honó giyan tarár bútore nái, córiyot tará fúinto no saitó, mainto no saitó. Cúkkurbar dine jumar nomazot beggúne age age zaito náki fisóttu zaito na, hoinno fori añí no dekí céippa. Iín endilla foribaror ki óibo? Manúic óibo. Na hoó, uggúa zuan ói giyé de maiyafua. Íbare keéngorí duanot bou agarai diba? Zuan ói giyé mani íba, íba ar morotfuaindór muúntu aái no faribó de no de. Ín añára beggúne buzí de no de. Tarfore yó keéngorí maiyafua íbare bou agarai di? Hoó de bura mikká, ki bura? Saát diba to bura no. Onor íba bura ói giyé de, saát diba ki no óiyo? Bura hóbor asé né? Ki hoó de? Bura bura manúic to bazarot aibár somot fissá gorí firi saá de. Fissá firi saá de. Allaye morotfuaindóre ekkán zuan kili cókti diye Allah. Yián cóoze hótom no. Bout morotfuain bou ekká bura mikká óile kunkuna, biya ar uggúa goríbolla. Hóbor de. Hoóidde ri eto bosór zibon haçaiyí, tuáñra zodi cesta goródde óile, futain mehénnot goródde óile, tuáñra deikté lage tuáñrar maa ocúk ói giyé, beram ói giyé, añár ekká tuáñra saódde óile, faribá, tuáñra mehénnot goríba, tuáñra buzí felaiyó to yá. Hoór náki no hoór? Fuaindóran hoór kiyá? Ibá deikté bura ói giyé fán lage, kintu mon ki táki giyé, keñsa táki giyé. Morotfuaindór Allah cókti de, morotfuaindór cókti cóoze hótom no. Honó honó somoi 80 bosóijja, 90 bosóijja bura maincóttu fuain ódde hoit fare né? No? Ó, Allah ekkán cókti diyé. Tui íba to sai táikke fan, íba hoódde fan lo na, de fan lo, áte tuwai no far, kintu ki sai táikke de. Te guná no ór? Te ín maincé no ká buzé, añárar duk óile maincé ín ká no buzé, añár bou ar zone sar, ar añí hoikká sair. Ibáre hádisor bácat hoó de, "الديوث لا يدخل الجنة." Doyus hodin age age hoçé no zaibo? Jonnotot no zaibo. Doyus haré hoó? Zibá nizor bouwe guná goredde, nizor bour harone guná goredde, nizor fuain de guná goredde, nize tai sai baade yó, kissú no óibo, osubida no óibo. Ítattú honó dóronor his no lage. Ínore hoó de doyus. Ó bazi ókkol, doyus kemon? Onor bibire ekká gorí hókum dile górot boi táker, górot duanor mazé bua gorai diyóre, nizor bibire diyóre, duan besiyóre, hone kuthi kuthi tiyar malik ói faijjé de hon asé de. Sai itihas saiyó to, nizor bibi bua gorai diyóre, zuan maiyafua bua gorai diyóre, bilding gór hone banai de saiyó to. Duan besiyóre bilding gór hone tuille de ekká saiyó to, tadaruk gorí saiyó to, kessú no óiyo. Zeçé naformani asé, eçé borkot asé niki? Naformani asé, eçé borkot nái. Kuñire sóbiya de hoó. Halal na haram? Goru sóbiya de hoó. Halal na haram? Duniyar zominor mazé bilor ikká sailé, góror oliye goliye, bandar duare, gasor tala, haththol gas tala, am gas tala, zam gas tala, tham gas tala, eçé kuñir dahá za náki goru dahá za? Goru zoba gorí há né náki kuñir zoba gorí há? Fottí bosór bosór kurbanor cómoi lokkó lokkó kurbanor cómoi goru zoba goré. E goru aiyér hontú zar hoçé, ar ótoto bilot sailé sang furaiya goru, subhánallah. Ar kuñir honó honikká zoba gorí hádde noó. Buijjó né de, kuñir loi honó kurban dedde noó. Kuñir loi honó maincóre hoó de hádiyar, ki hoó de, mehémandari goredde noó. Ek kuñirin besa kina ódde ena noó. Sóbiya de yó 10 fua, 5 fua, 6 fua, 7 fua. Tarfore yó bilor ikká sailé ki dahá no za? Zar hoçé? حلال میں برکت ہے، حرام میں برکت نہیں ہے۔ حلال میں برکت ہے، حرام میں آرام نہیں ہے۔ Haramor mazé aram nái, borkot nái. Halalor mazé ki asé? Borkot. Halal ibábe bebsá goríban, incáallah. Allah pak Robbul Alamin ze maaré góror bútore buwá gorí rakíyore, one nize bebsá goijjó, zattáran faron ettáran di, Allah e maar feçottú háfize Kuran toiyar goríbo, incáallah. Farim né de, incáallah? Haram de beggúne zane né, tarfore yó bola zori buwá gorí de. Íba kessú no buzá fán gorí táke, íbare hoó de doiyus. Allah buzíbar toufik nosib formak, amin. Elakat tákile guccá no óiyore, yián ekkán íbattú búl óiye de mani loiyore, somazor maincór montú gaddari no daháiyore, mani loibolla toufik nosib formak Allah taala. Allah pak Robbul Alamin zedún hotá hoóiye, onora bicí raig gorí félaiye. Añára beggúnore hoóiye, fúniye, beggúnore ekláser niyote amol goríbolla Allah taala toufik nosib formak, amin. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Onorar samne